Right. You know. Muɔyɛ ŋä kɛ tham, muɔyɛ ŋä kɛ tham, yɛn Nuɔrɛ diaal, muɔyɛ ŋä kɛ tham. Ba la nɛ news ti kɔn in, ti ci na ti kɛ kui̱ kä mi na lɛ rɔɔdɛ kä tuŋɛ, kä tuŋja. Go ŋuan nɛ ti kɔn in cɛ na confuse duŋ tuŋɛ. Tɛ̈t jäl kɛ duŋ wunɛ mi kɛn nɛ nɛ kä ca dhɔrɔ ca käp kɛn. Kualɛ dee kulɛ moc ni ɛ clear kä yɛ muɔyɛ ŋä kɛ tham. Muɔyɛ ŋä kɛ tham. Mi kɔcɛ gaa kɔcɛ wä nɔ. Kɔcɛ. diaal ya ben ti, cia rɔŋ in ya ben ti. Ɛn message in an in baba la ni jɛ, ɛ message mi kurɛ circle kɛ social media, mi kua circle ɛ tɛ̈t kɛ ko̱ri waruɔn kɛ ko̱ri thiaŋ mɛ tɛn a ko̱rɛ kɛ tuŋɛ. Ko nɛy ti nyin ŋuan tekɛ kɛ liɛŋ, mɛ go̱l liɛŋ cɛ kɛl, tekɛ ram nan dee wi̱i̱ni mi nan mi kua kuoth ɛ tɛ̈t kɛ ɣöö ko̱r. Ca ŋäc na diaal bä ko̱r media wä nɛnɛ, tɛni ya thuɔl lat kɛ. Ram mi ci thuɔl lat mi kiriɛ ga dee na wä duundɛ ɛ thuɔ. Mi kiriɛ ga kɛ media ram ɛ kac jɛ. Mi thi ram mi ga jɛ. Dee na ŋäc ni wä thuɔ kuc kɛ wä nɛn kɛ thur dee thur ni thur kɛn te na kɛ tuŋɛ. Tuŋɛ kä kɛ wä tuŋɛ cikɛ dee wä thin ɛ kuc. Ca ko̱r wä tuɔɔk thi̱n ɛ kɛn kɛ Russia ni kiɛn kɛɛl. Ca Russia ni da̱ŋ wäl, Russia ni da̱ŋ wäl ca kɛ käp kä tuŋɛ. Ca ŋuan ca nä rɛydiɛn. Ŋuan ci li̱w wäl ka thi̱n ca kɛ käp Russia ni da̱ŋ wäl. Ko̱r ɛmɔ cɛ yiëë wä run ɛmɛn ɛn thia̱a̱n ɛmɛ. Ca rɔ nyɔk riŋ rɛy yiëër cikɛ luny ni kä pom ila tekɛ thi̱n ɛn tɛ̈ɛ̈n. Thilɛ kä kä tuŋɛ. Ram mi wi̱i̱ jiön ɛnɛ duth bul kɛ tɛ̈r duth bul cikɛ cop kä tuŋ kä kɛ cop kä tuŋɛ. Tuny jɛ ka cop ɛ kɛn. So jɛn in dan diɛ mɛ lar yɛ perfectly right nan kuɛn kɛ kɛ tɛ̈r wä ni mi kɛ thur in jakɛ kɛ thur ni pom tɛ wal. Cikɛ thur ni tuŋɛ. Tuŋ kä kɛ wä thi̱n. Ka ni tekɛ tuŋ ka kɛ joc. Ŋot kɛn White Army kɛn a i̱ ɣöö tekɛ tunyɛ ŋot ɛ yiëëthkɛ kɛ kɛn tɛ̈t kɛn ja̱a̱ŋ. Ko̱r jaathin. Ka garä ka kɛ juɔyɛ kɛn. So ji̱n ɛ ba ji̱ no̱ŋ news ti emotion du ba emotion du kam piny ba ji̱ juɔc ca garä ca kɛ juɔc. Garä ka kɛ juɔc. A jɛ news in ben ram ba bɛ lar yɛ ɣöö garä ka kɛ juɔc. Ca juɔc ni kɛ yiëër tɛ̈t kä ca kɛ käm ni naath kä ca kɛ käm ni diɛ ni Russia ni. Cu tɛt kɛ nuɔr mi a käp ko̱r. Ɛŋɛn bɛ cärɛ mi lar kɛ gar puɔ̱ny mi a lɛl ŋuɔk ɛn naŋ na kuän. Ko ram mi naŋ kɛ kuän ɛ ba i̱ moc kɛ kuän ɛ jaŋ kɛnɛ tɛt. Mi moc kɛ kɛ yio̱w mi wa wä käp. Ba naŋ gual a naŋ na thi̱n tëë na mäth ni ba naŋ gual a naŋ na thi̱n. So cɛ go̱o̱r tɛt. Yɛn ji̱ wa a mi tɛt. Kɛnɛ jaŋ mi wiak kä wä käp. La kä la wä kɔr Majur ko Majur go̱r na. Majur ŋut ɛ cɔl na go̱r na tɛ dhubat ɛ cɔl ɛ kɛn a sakir na. So mi wiak kä wä käp kɛ ko tuŋ mɔmɔ. Cɛ rɛm ɛ ca lar ɛ ji̱ käny nɛ ram mi wala ka wä ko̱r ba la ja kɔr Majur bɛ wä. Bɛ wä kɔr Majur. Whether ɛ Nuɔɔr cɛ rɛ gat Nuɔɔr cɛ rɛ gat bi Nuɔɔr mɛ na kä Pangak kä Mpom mɛ a jɛ kɔr Majur. Kuak la rɛ dhubat kɛn ca lat kɛn mem mɛ anɛ jɛ ba jɛ kɔr Majur. So dee la jiɔni yɛ mi cia ran käp a jɛ la wä kä Majur. Cuɔr a jɛ la käp ɛ bia päl ɛ bɛ tɛ raar ba wee ɛ ŋun nɔnɔ. Jɛn ti kɔ lar kɛ. Mi wiaa kä ko̱r jɛ wä kɔr Majur. Ba dɔɔr lɛ wä lar cäŋ kɛl. Ti kɔn thi̱ji̱n mi naŋ na thi̱n tɛ thi̱ji̱n ɛ dɔɔr thilɛ thi̱ji̱n. So kɛ deen mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa. Kɛ wur in cɔalɛ Gatnyabiɛl, mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, Pal Nyabiɛl mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ. Cu diɛɛr, William Dɛŋ mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ Egypt. Thank you for ciŋ moc kɛ thɔm nya cu diɛɛr. Thank you yɛn i̱ diaal i̱ cia ben kɛ wun ɛnɛ. Bia ni Sarah mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ, Sarah Peter mal mi gɔaa lɔ̱ŋ. Moc ni kɛ thɔm mi jɛ tɛn jɛ thi̱n. Both mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ mal mi gɔaa lɔ̱ŋ, mal mi gɔaa lɔ̱ŋ kɛ dee thɔan mal mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kuäär. Yɛn ɛ thi̱n mal yɛn. So jiɛn nan ba bɛ la̱r yɛ. Mä tekɛ ram mä go̱o̱r wun ɛnɛ bi kɔ bi jɔɔny kɛ bikɛ bi jɔɔny kɛ jɛn gua̱a̱mɛ kɛ analyst kɛ wun ɛnɛ ko̱r. A jɛn ko̱r taban ko̱r ɛ ko̱r. Ko̱r ɛ ko̱r. Ja thi̱n ɛ ko̱r. Ŋun a kɛ wän. Ci na bi wä ko̱r ɛ cuɔ̱ŋ ko̱r ni mi ya tuun ni kɛ pay ɛ dan ni yuar kɛ na mac kɛ kɛn ja̱a̱ŋ ni kɛ dhɔl ala Nasir. Ŋot ɛ ko̱r thi̱n mɛ cäŋ ɛ walɛ mɛ ko̱r kärɛ thuɔ̱k. Ŋot te na ko̱r. Te na ko̱r ma tädi. Ŋot te na ko̱r. So ko̱r kärɛ thuɔ̱k. Raan ci ɛ mɛt ɛ ko̱r yɛ thuɔ̱k. Ɛn ko̱r kärɛ thuɔ̱k. Ko̱r kulɛ thuɔ̱k ni jɛ. Every month la rin rɔ̱ŋ ko̱r bi ko̱r te thi̱n. Every month bi ko̱r te thi̱n. So bɛ yiëë kɛ nɛ ci te ba̱ny ci mɛ cɛ ka ja wä bok kä luŋ cuk. Cɛ yiëë ka ja kä luŋ cuk. Ciɛ mëë yiëë na kä Panyijiar. Ciɛ mëë cɛ na bok kä Bentiu. cië mi go̱o̱rɛ wä bɛ gua̱th diaal bɛ kɛ bo̱k ko̱r tɛ thi̱n ko̱r jäŋä kär ni thuɔ̱k. Ko̱r jäŋä ciɛ niɛw. Kä canɛ bi guic cië mi pay tuɔɔk ni jɛn a walɛ kɛn ja̱a̱ŋ kɛnɛ tɛ̈t. So kuan ku continue ni kɛn. Min dee lar yɛ, a jɛn nɔnɔ. A jɛn ko̱r ci tuɔɔk walɛ mɛ. Gat Nyabiɛl, you want to join me? Jɛ lɛ̈ɛ̈lä. Ni pal Nyabiɛl kä tɛnɛ wä ji̱n di̱t. Okay. Pal Nyabiɛl jɔŋ a Adiŋ. Pal Nyabiɛl jɔŋ a Adiŋ. Malɛ. Malɛ kɛ tɔ̱. Ay, ay, Pal Gatkuɔth. Malɛ, malɛ, malɛ kɛ tɔ̱. Malɛ kuɔr mɛ ci rɔ wi̱i̱, ay, bi rɔ yɛn nɛ walɛ mɛ gat rɛ ŋä tɛ kuën mi wi̱i̱ thi̱n wa. Tɛ kuën nyɛ malɛ mi ca puɔt mi ɛ ben thi̱n. Gar ji̱ kɛ, gar kɛ biat kuën la gar ci a nɛ cɔl gar marun gar ci mi ci rɛ mar kulan tɔt gar mar gar mar gar wa mɛ ŋuɛl. Ɛ gɔaa. Bɛ na jiö na, bɛ ku gal wa na jiö gar bia wä ma na gar kɛ kuny gar te na thin gar. Gar, gar, di ki dial, di bial di ka benen gan mar. Kä gar mar kir ni cɔl ni thiaŋ ni jɛ kuën ni thiaŋ ni jiö dee ni yɛ runa, bi te kuën mi ba lar. Ɛn na ni nɛ, mi, mɔ bi nɛn bi. Ɛ jɛn. An täämɛ ji̱n a thi̱n mal puɔ̱nydu. Ŋän a thi̱n gar mal, mal yɛn. Mal, mal kɔn, mal kɔn, ci na. Gar, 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 biakä cam gɔrɔ lu gar, ji̱ käny gar, bɛ kɔn naŋ nɔnɔ gar, mar bɛ ci ciɛ mar gar, lɔ bɛ la kuɔ̱c gar, gar a thi̱n gar. Di yu tɛn mɛ guädi ben kɔ, bi nɛ kulɛ niɛ raar yɔ, ba bul kulɛ puɔt, yɔ, bi nɛ lɔ kuɔt yɔ kɔn. Nɛ rɔ lɔ kuath yɔ kɔn gan yɔ bi nyiŋ ku lɔ ba raar, ba rɔ muc gua̱a̱r amun ni muɔ̱ŋ thi̱n di ku bi ni thi̱n. Gar gar kuath a. Duŋ wa mɛ ni thor dee yut tɔ lɛl, mɛ wä ni ŋän mɛ thor ŋa̱a̱th jɛ dee yut tɔ lɛl. Ba dee wä ni ŋän Nebraska ca yut tɔ dee bɛ lɛl, ca yut tɔ dee lɛl kɛ wä ni ŋän Nebraska. Ala ŋäth, ala gɔw ni nɛ kɔn ji̱ Minnesota. Mɛ a ji̱ Minnesota mi aŋä jɔ dee lɛl yut tɔ dee lɛl, lɛl tɔ pac kɛ ŋa̱c jɛ cop dee na walɛ. Gan ma ni la tɛth kɛ kɔn ji̱ Minnesota gan ma kɛ ŋɛth inɛy. Mɛ ca ŋä jɔ ji̱ Minnesota dee ŋä lɛl yut tɔ ni bany. Mi kulɛ te kä Minnesota ciɛ kulɛ jɔ dee ŋä lɛl yut tɔ. Dee lɛl ko dee ŋa mɛ wa jiɛn walɛ. Ba ŋä jɔ dee ŋä yɛ. Ɛ thur bilɛ jɛl ji̱ mɛ cɛ la jɛl ɛ kɛ rɔadɛ. Gɔaa, gɔaa, gɔaa. Ɛn cä ben ba, cakɔ ben mɛ naan bakä. Tëë kuën, tëë nyam mi tɔt mi pua̱t kɛ kuëndɛ, inɛ ben ti, ɛ nyal, ɛ nyɛ Gaa-jaak nyi Ciɛrɛŋ duundɛ manɛ nyaada. Manɛ nyaada lotdɛ nɛnɛ mi nyɛ Gaa-guɔ̱ŋ. I̱ yɔ bɔ ci nɛy lɛ wä te maar cieŋ cɛ la manɛ malen. Malen in pa tik lɔ la wä ben la wä ben in kun. Bɛ ram mi nɛɛr nyaal. Can mɛ nyaal. Wa ci lɔc na tɛth, ci lɔc dee tɛth, ci kɔn tek ni̱n kän kɔn mi jiäk ɛ wä ci na ril ko ɛn, 2 week ti pili naŋ kɔn kɛ ti, ci na ril kɛ lip duel gɔrä gan. Ci na ril kɛ lip duel gɔrä gan la wä nɛnɛ kän diaal wi̱i̱ kɛ ni kiɛn diaal la ɛn ɛ wä kɛ shopping bä gaat naŋ ɛ shopping ŋäc gaat ro̱o̱l ɛmɛ mi cikɛ lɛm. Lɛ känɛ dee kɛ cɔc ba jiö thuk mɛ yɛn ɛ go̱r bä kɔk thi̱n. Ba kɛ naŋ ni kä thuk ni te nan naan te gɛr kɛ ni kɛ bun na gɛr bi na luny jɔk ni yɔ. Jɛn ŋɔ. Thamɛ ca duel gɔrä ca lɛp bi na lɛ lɔar mɛ bi na luny te wun. Ci lɔcdɛ tɛth, mɛ naan ti na jäl. Kä guɛcä social media kuacä monitor. Nyuɔth jɛ wun ɛnɛ ti ko̱r thi̱n. Kä tuny jɛ cuɛ mɛ ŋäc kɔn ni wun. Jɛn ɣän täämɛ social media ɛ jɛn ku nɛy ti ŋuan kukɛ defend thi̱n. Kä South bä cɛ ro̱ŋ kä nɛy diaal. Ɛ jɛn ɣän täämɛ ni mi cä wä mi naan cä wä jiäk kɛ nɛ kɔn ni̱n. Ca diw dɔ̱ŋ di te kɔrɛ ni̱n ca jiök ma kä dee tuaŋ ni ma pal ma kä, ma pal gun nɛy dee tuaŋ. Cakɛ jiök gɔaa. Ɛ duŋ a yɛ ti wi̱i̱ni ci dee lɛ jiɛɛn. Cɛ gɔaa, ji̱n, community dan, tëë lɔcdɛ kɛ ji̱ kɛ la̱t in lɛ di. La lɛ di ko nɛnɛ kuk entertain. So do nɛnɛ jɛn ko̱r ŋäc kɔnɛ. Ko̱r tin ci wä kɛ ni̱n da̱rä wä ti. Ŋäc kɔn, ko̱r ɛ ci nyieny kä Loŋ Cuk pan kä jɛ. Ko̱r ɛ ci nyieny kä Loŋ Cuk. Ciɛ mɛ jɛn ko̱r mi ci nyieny lot kɛ council ni wä rom ni kɛn. Kɛ council ni wä rom ni kɛn kɛ kɛn ci kɛn tekɛ malum ɣöö nɛnɛ, nɛy ti̱ti̱ ti la ji̱ wecä, rial kɛ rɔɔdiɛn kä Thaban kɛ yɛn mi ti yɛn kɛ ko̱r, la yɛn rɔ a rial kä bia rɔ gaŋ kɛ ɣöö nɛnɛ bi yɛn a ŋa̱c ɣöö nɛnɛ a dumi thiekɛ yɛ bia gaŋ rɔ bia tit. Bia gaŋ rɔ bia tit. Jɛn ji̱ wec kɛnɛ White Army kɛnɛ ji̱ ay wun te dee wec kä Yɔm, wä kuk diɛɛr, ti kɛn kä wun nɛnɛ rial kɛ rɔ kä bi kɛn ŋa̱c wun nɛnɛ yieth guamɛ te ni kɛn thi̱n kiɛ jal dee jal kä rɛy wec dee kɛn ŋa̱c. Den ci gat i̱ ti ku wä ko ci kɛn ŋa̱c ni ta̱a̱ wun nɛnɛ kɛn i̱ dɔ̱ŋ mi thil te dan, mi i̱ dɔ̱ŋ mi lɛ kɛn jäl kɛ thɔr biɛli. Ta̱a̱ piny da̱a̱ tɔ̱ thɔr bil mi jäl. Ni mi ɛ bo̱o̱t jäl kɛ rɛy kiɛɛr ko thɔr bil baŋ nɛ rɛy jal. Ji̱ kɛn go̱o̱r rom ŋä na, ca lat mi gɔaa ca lat ca kɛ juc. Lakin a puɔ̱ny rɛɛk, la puɔ̱ny rɛɛk Mathiaŋ. Ŋot kɛ ka̱wä Mathiaŋ ka̱n ko̱r, ka̱n wujum ni naŋ Mathiaŋ. Ci yɛn nuɔ̱ɔ̱ri kɔrɔ kɔ̱kiɛn bia jɛ ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca yɛ bi jiök ɣöö nɛnɛ ina canɛ kɛ juc kä run bɛ lɛ jɔɔc ɣöö nɛnɛ ina i̱ ka̱a̱ŋ gua̱a̱c naan ti kɛn thi̱n. Ko̱r kɛn a wä dee wec kä Mathiaŋ ko̱r yiëëth ɛ raar. Yiëëth ɛ raar nɛy ti kuac kɛ niɛn wut ɛmɛ mi lual ruɛy ɛmɛ mi la ŋɔak gɔ̱rɛ ruɛy kui̱ Yɔm. Thilɛ mi ŋa̱cɛ kä Yɔm, Yɔm kui̱ jɛ jɛ mɛp dɛ ŋa̱c. Mathiaŋ ja̱a̱ni kä wi̱c mi kuc border kä wäthɛ kɛnɛ i̱thɛ cakɛ ŋäc. Jɛn ni dɛ Mathiaŋ jɔkdɛ kui̱c ɛmɛ te ni War Weŋ thi̱n. War Weŋ bi ja̱ ŋɔɔk kɛn wun ki̱i̱r bikɛ lɛ ben tekɛ border kɛ War Weŋ. Bi Loŋ Cuk kulɛ wä te ni jɔk kui̱c mi. Loŋ Cuk ɛ la kula wi̱c ko̱o̱rɛ walɛ la buɔl Yɔm puɔ̱t thi̱n mëëdan. Jɛn mɔ la wä nɛnɛ ko̱r bä bi nyieny, rɛ council ni cikɛ bi rom kä ja̱ ŋɔɔk. Cakɛ ku juɔc jɔk ŋa̱t i̱ cakɛ rɛy ri cieŋ, cakɛ rɛy ri cieŋ War Weŋ den cikɛ wä wi̱c kä Mathiaŋ ka dee wi̱c kä Mathiaŋ. Ɛn ko̱r yiëëth la kɛn cop rɛy wec. Ɣöö gɔaa ni wä nɛnɛ yɛn ɣöö diɛn gɔaa ni wä ba yɛn la̱t. Mi ko na American ko̱r ci na rɔ ci kɔr dee thi̱i̱t kɛ kac kɔ ŋäc kɔn ɣöö gua̱n tɛɛr cɛ ben cieŋdan. Bat dhil yiëth yɛ bi cäŋ ben ɣöö banɛ juc. Nɔmɔ jɛn ɛn go̱r ɣöö nɛnɛ ɛn dee cuɔp lɛɛr kɛ kui̱ ko̱r i̱ nyiee Loŋ Cuk. Pan ŋɔɔk cikɛ ben. Cikɛ na nak piny kä dɔmɛ. Cikɛ na nak piny kä dɔmɛ. Kä ci ɣɔk ti ŋuan ci kɛn kɛ pec. Kä mi ɣɔk nuɔ̱ɔ̱r ti ŋuan, ɣɔk tiɛŋ kuet ti ŋuan. Kä mi ca kɛ pec ka rɛy ŋɔk. Jɛn ɔ, jɛn ku kɔn la lar wä nɛnɛ ko̱r ɛmɛ. Ci nyieny ti kɔn kɛ, ci nyieny ti kɔn kɛ kumɛ, ɛ ko̱r tuay mi. Duundɛ tuay mi mɛm cual i̱ ja̱ŋ mɛm cual diɛŋ kä mɛ. Ci kɛn tekɛ baŋ ko nɛnɛ la resource nyi country kä dan ku kɛn kɛ lɛ use to promote their agenda. A jɛ mɔ nɛn ko̱r ci kɛn ni nɔŋ kɛ wäär cikɛ na nak piny, cikɛ na nak, kä cikɛ ɣɔk ci kɛn kɛ nak. Gɔaa wä yɛn kɔn i̱ kɔn i̱ cuali gaat duɔny banɛ tekɛ kɔ banɛ tekɛ ŋäc kɛ wä nɛnɛ nɛ kɔn tin tekɛ dɔmɛ. Nak piny, kä ca ɣɔkiɛn cakɛ naŋ. Ɛ ŋɔk tin kɔn i̱ thiek kɔn la ji̱ ma ŋɔk ma kal. Ja̱ŋ a pa da̱ŋ cikɛ ɣɔk rɛy kɛn naŋ. Gɔaa wä bia tekɛ liɛŋ jɛ. Nɔmɔ ɛ jɛn ta̱a̱ ko̱r ɛ dɔ̱ŋ mi ram kɛn tekɛ liɛŋ jɛ. Ɛ jɛn i̱ ci tuɔɔk nɔmɔ. Tämɛ kɛ kui̱ ŋa̱t kɛn ɛmɛ kui̱c ɛmɛ mɛ wä kä tuŋ ɛnɛmɛ. Ji̱ gat tɔŋ di na ji̱n bi na update thi̱n ɛ ko ɛn ka̱n thɔɔth mi gɔaa ka̱n ɛ jek. Cä liŋ ɣöö nɛnɛ wa ca Russia ni ti cuɔp kɛ 40. Tin ti kɛn kɛ lath kä bo̱o̱r ni tin mɛ ji̱ di̱t thi̱n. Ɛ ti kɛ nhiam tämɛ mɛ ci wä mɔ wa kɛn kɛ ni yieth kɛn kɛ ni kɛn kɛ kuak tin yath piny. Wa ca kɛ run ti sɛp. Ca kɛ ti sɛp wa ca Russia ni ŋuɔni ca kɛ näk. Ca wäl ca kɛ käp. Kɛ mana ɣöö raan mi a käp ca käp mɛn i̱ ma in jäl kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɛ tɛɛt ka thi̱n gat in yɔ̱ŋ naan ca thi̱n. Ca la wä nɛnɛ puɔt kɛn buɔl thur ni ri kɔn thil thur mi riɛl thur. Kɛ tha̱a̱ŋ in thor kɛ rɛy dɔaar gua̱c jɛl na thi̱n. Ciɛ rɛy wec, ciɛ rɛy wec. Ɛ jɛn kä buɔl in kɔn puɔt kɛn kɛ bä tha̱a̱ŋ in puɔt kɛn kɛ ni kä Jubɛ. Kɛ wun i̱ kun ti kɛn ti kɔn. Ɛ jɛn mɔ la wun ɛnɛ nɔmɔ. Ja ɛ jɛn ci nɛy liŋ nɔ kä social media ɛ yɔ bi na kulɛ wä rɛp. Dee mɛn dɔ̱diɛn. Kɛra ni ti tekɛ ma kuac ti. Nɛ tekɛ ma kuac ti la ji̱ a yio̱t te ci wä. Jɛn gat mɛ tiɛk kuny mi naan gat cɔl i̱ wä kuny ruacɛ mɛ naan ɣöö nɛnɛ. Ɛn tɛmɛ ko̱r cɛ ben. Yɛn nɛy ti kɔn tɛ̈t in tekɛ ti jaamɔ ti te dup ɛmɔ. Puɔt ɛ gaat naŋ ɛ gaat kɛ Makal. Biɛ dɔ̱r ruac cɛ kɔn kiuth kɛ ti nyɛ ŋuan kä gat naan a ŋäc ɛ ɣöö ti latdɛ cikɛ ti ba pa̱r wec. Ti latdɛ ŋut cɛ ti ma naan a ŋäc ɛ cikɛ ti ba pa̱r wec ŋäni cäŋ kɛl. A jɛn ɛmɔ. Cɛ lar ɛ wun ɛnɛ nɛy ti ben ti ka yut. Cikɛ rɔ mobilize kä cikɛ ben ka ben cɛ nɛy kɛ lo̱ŋ ɣöö nɛnɛ yɛn naŋ ɛ gaat naŋ kä kä Makal. Right, that's what mi cɛ ruac mɔ cɛ lat min lut ɛ ɣöö thuɔ̱k. Ta̱a̱ la lat kɛ jɛn ɛ ciɛ kɛn gat ri ti te kä ti dee wä tu wä du lep ti. Kɛn gat ri te kä ti ja wä kɛn ci kärɛ bi päl ko̱r. Ko̱r tämɛ ko̱r mi dhiaacɛ kɔn. Ɛ wä ko̱r la ja päl kɛ wut kɛl, wut kɛl mɔ bɛ min thi̱n ba kuak Junubin, Junub Sudan diaal ba kɛ naŋ thi̱n. Ba nɛy tɔ ba kɛ ɣam lot do̱n ɛnɛ ba kä jiɔk ɛ nɛy ti yɛn i̱ ciat ɛ thi̱n. Nɔmɔ ciɛ thuɔ̱k dee kɔn follow mɛ nɛy. Kɛn gua̱thaar i̱ wä tɔ̱ kä kurɛ wä diɛn support. Kä kurɛ support kɔn ɛnɛ ɛn tämɛ mi cikɛ wä kä Tunja. Kä ci kɛn wä jek wä nɛnɛ, ril, ci kɛn ko̱r wä jek la wä ko̱r bɛcɛ. Mi thilɛ ko̱r mi te wanɛ mɛ kä Dolep. Bi kɛn in guun nɛ mɛ mi te kä Thɔrɔbar duŋ Dolep, mɛn tin di nɔŋ Makal. Ba kä wa ja lɛ na lɛ ti ja bi ta Tunja. Dee ko̱r bɛc wanɛ mi. Gua̱n wä mi ba engage kɛ two front. Nɔ nɛnɛ jɛn. Nɔmɔ jɛn in da̱a̱n in dee mat, in dee mat. Kɛn gat ri kɔn in la gat nɛ ma kuec. Cikɛ lat gɔaa lat ti lɔ na tɛth kɛ a wä ni kɛn kɛ wä nhiam. Diɔ̱k dee ni dee mat thi̱n tëkɛ warɛgak mi kuɛn mi ca gɔl, gi ca gɔl lur wen. Jiɔk lɔ wä nɛnɛ yɛn lɔ, cua rɔ mat kä ti lat kɛ tɔ la ruac yɛ ca kɔn lat rɛ ga̱a̱c kok. Kɛ kɔn ni tëë ci wä. Lakin cärɛ mi tëëk lɔw ti ci lɔw tha̱a̱ŋ in ti kɛn dispute. Kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi gɔ̱a̱n wä kɔn ban rɔ la̱th thok mi lal kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ji̱n ci duɔ̱ɔ̱r dee lɛl walɛ irun mi wa ɛn mëë ci la̱t pan. Ba bi col na. Ba ji̱ bi juɔc ci ti thi̱n tɔ̱ɔ̱ni i̱ ram dee muɔɔr ma kual näk. 1991 ɛmɛ mɛ näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. 1991 mɛ näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri mɛ. Kɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal tëë ci wä Bor. Nɛy tëë ci wä Bor kɛ Gawäär kɛ Lɔw. Mi näk kɛ naath walɛ. Mi lar kɛ ɣöö nɛnɛ tëëkɛ mi ca la̱t mi cuɔlkɛ mi kualɛ tuŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ciɛ lät kɔn nuɔ̱ɔ̱ri diaal kɛn tämɛ thil ram päl kɛ jɛ. Ɛ kɛn kɛ Lɔw mi lar kɛn ɛ ɣöö nɛnɛ la kɛ ɣɛɛ jiök kɛ i̱ ciɛ te thi̱n cikɛ wul te thi̱n lɛ. Kä kɛn i̱ näk 1991. Tëë näk Bor cikɛ kɔn ji̱ käny kɛn nɛy wä. Thil ram mi ci wä. Ɛ la ji̱ Bentiu, thil ran Bentiu ci wä. Kɛ kä thuk kuël nuɔ̱ɔ̱r da̱rä wä tɔ̱ kɛn dee ci wä. Lɔw bä cikɛ Lɔw diaal. Tha̱a̱ŋ diɛn ɛ bakɛ diɛn tɔt kɛ Lɔw ŋuankɛ. Bakɛ diɛn mi lɛm ni jɛn. Kɛnɛ Gawäär kɛ kɛn tëë wä Bor. Ɛ te mi nɔmɔ näk jɛ kɔn diaal. Ni jɛn na kɔn dee kɛn nɛy di kɔn, dee kɛn nɛy di kɔn dee kuël tekɛ sabab. Tëë wä, tëë ci wä wanɛ mɔ. Dee kɛ lɛ ben jiök ɛ cia tekɛ duɔ̱ɔ̱r wal. Ci kɛn dee ŋa̱c wä kɔn thuŋni cie manikiɛn run bakɛ jek. Bä mi ruac ɛmɔ go̱o̱r jɛ wä nɛnɛ mi lat kɛ duɔ̱ɔ̱r. Banɛ lar ɔ bɛ wä lɔc nath. Ya, ɛ dit, ɛ ruacdä a thok. Ɛn ci wä pa kiön kɛ. Jɔn ni ka dit ɛ jɛ gɔr ŋä call me bɛ kulɛ cɔl kɛ ɣöö cɛ ŋä jɛ kɛ request kä cɛ wä kɛ a ki ŋä gɔr ɛ wä call me. Ka dit dhɔan. Gɔr ŋä wä call me. Ɛ wanɛ wä. Wɛrɛ, wɛrɛ. Ɛn täämɛ ɛn ci wä kua accuse ci mandan ɛ wä nɛnɛ lɛ naar wä lɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛr kɛ duɔ̱ɔ̱r mi tɛr kɛ ba sabab mi tɛr kɛ bi naath la rɔɔdiɛn. Ɛ jɛn mɔ kɔn kur kɔn wä nɛ Nuɔr bɛ jal kɛl. Nuɔr bɛ jal kɛl ɛ jɛn banɛ ko̱r mɛ banɛ kul luɔ̱ŋɔ. Ba bo̱o̱t wä da̱a̱k, bo̱o̱t in tɛɛr, bo̱o̱t in wa ji̱ gua̱a̱ŋ ko̱o̱r, bo̱o̱t in ti ji̱ kiɛn dulit ɛmɛn i̱ ba̱a̱r ba kä wä da̱a̱k nɛy diaal. Ta̱a̱ kä bi la thok duël kɛl ɛ jɛn ɛ guic ɛ mëëdan. Mëë kɔn mëëdan mëë ci kä SPLM mi na ben mi nɛy ti ben kä Equatoria, bi nɛy ti ben kä Bahr el Ghazal, bi nɛy ti ben kä Bentiu, mi na ben kä Jebel Nuba, bi nɛy ben kɛn diaal mi ŋa̱c i̱ thɛ nuɔ̱ɔ̱rɛ mɛ i̱ yɔɔk ŋi̱i̱c jɛ. Ba na liam thilɛ katiba kɛl mi la la̱p kɛ ni thok duël thi̱n. Ɔ ŋa̱ckɛ ɣöö nɛnɛ ko̱r mi wee wä nyieny tëëkɛ ko̱r mi nyieny ɛmɔ la tëëkɛ ɣöö mi ba ɣa̱m. Ta̱a̱ bi go̱r ɣöö nɛnɛ kɛ muɔ̱ɔ̱r ɛ tɔ̱ bikɛ pɛn in thok duël ɛmɔ rɔɔdɛ. Ɛ jɛn kulɛ ciɛ kɔn täämɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱r mi tɛɛr kɔn ko̱r ta̱a̱ bi päl thok duël kɛl. Ɛ ta̱a̱ bi päl thok duël kɛl lot do̱n nɛnɛ ɛ jɛn ɔ. Back to the point of origin ɣöö nɛnɛ kɔn mi nyieny kɔn kɛ na i̱ ŋut dee lɛl. Yes. Gaat mani kɔn. Gaat mani kɔn in kɔakɛ kɔn ŋa̱cni jɛ ɣöö kɛn kɛ ji̱ tɛ̈ran. Kɛ ji̱ tɛ̈ran gaat mani kɔn in kɔakɛ kɔn. Lur wec kɔŋ warɛgak mi jiääk mi a cɛ gɔ̱r ciɛ warɛgak mi dee gɔ̱r raan kä lur wec kui̱ yɛn nɛy ŋuan kui̱ kɛ lur wec. Lur wec jɛn ram mi cäät ram mi ka wät mi kɛ 2014. 2014 nɛ 2014 ŋa̱ di ɣän kɔn jɛ kɛ kɔl lɛ press release lɛ nɛ a go̱r kɛn. Kä ram mi bi lar ila ruac mɔ i̱ ciɛ thuɔ̱k. Mëë ti kɛn Machar mëë ti kä Sheraton kä jiɛn kä jiɛn ɛ wanɛ mɛ. Ɛ jɛn ɛ latdä kä muktab duŋ SPLM kä Minnesota. Kɔn ɛ kɔn kɛt. Mëë jiɛn cua kuak diaal cua kɛ naŋ cu nɛ wi̱c jɛ kɛ lul dhadu. Lot do̱n nɛnɛ ɛ jɛn ɛ biɛm in pikap kɛ thurbil gua̱a̱thdan kä hotel ëë ca jac thi̱n. Kä hotel ëë ca jac thi̱n. Tɔ̱ ni nɛy tëë bä kä Jubɛ thi̱n lakin dhol ëëdan ëë naŋ kä hotel. Dɔ̱ŋ thilɛ malum. Ɛ naŋ kä hotel kɛ cop cop. Ca ku wä tɔ̱ kɛ cuɔ̱c cuc kɛ na kɛ jɛ riɛny nyal. Kɛ run waŋ mɛnɛ piny i̱ bakä. Security diɛn ɛ jɛn security dɔɔr ca bi jɔr ŋa̱t thi̱n. Security puɔt kuɔc lɛ thöp kɛ run waŋ kä Jubɛ. A wadha ɛ dan duŋ a i̱ ɣöö mëë tekä Addis Ababa wä lɛlɛ wä tekä Nathɛr kuɔc Jubɛ jɛ kä Jubɛ. Ɛ ɣöö lat kɛ ɣän mi gɔaa kɔn liɛŋ a thok ja̱a̱nɛ. Kä cuɛ lat kɛ thok jɛ la. Ma mɛ kɛrɛ ɛ ɣän dɔ̱ŋ lakä ni lɛ. Ma mɛ pal pi cuaŋ ɛ wä yɛn na thic. Kä Jubɛ jɛ kä Jubɛ. Kɛ nɛ kɔn nɔŋ gari kɔn dee kɛ ŋa̱t tëë kɛɛl kɛ Gat Macar. Taban cɛ thia̱a̱c tuɔ̱ŋ ni wanɔ ni ŋuɛt ti na kɛ negotiation. Kä malumat nyi ŋa̱c di ɣöö diaal kɛn diaal wakä jɛ kä Taban. Ɛ Michael Makuei Lueth. Kɔn banɛ wä nɛnɛ kɔn ba rɔɔdan la thok warɛgak ca gɔr lur ruɛy kɛnɛ ruac jɛ ca gɔr lat dee riek ga̱c kök. Kɛ lat ti jiɛk ci kɛ na dee luɔk. Ja̱ŋ mi da̱a̱ maar kɛ nuɔ̱ɔ̱r kɛl kä mi da̱a̱ dee muɔɔr näk ɛ walɛ kä bɛ wec ci di thi̱n ɛ ŋa̱t i̱ ja̱a̱ni. Wur jɔl i̱ dɔ̱ŋ Samuel ja̱a̱ni. Ɛ kua̱ kuëë riek ga̱c kök ruac ɛ cäŋ ëë ruac ɛ la wee cärɛ ram mi thil mi a lek ëë. Gat däman i̱ dɔ̱ŋ Samuel ja̱a̱ni. Kä dɔ̱ŋ Samuel läny riek ga̱c kök nɔɔk wäl. Kɛ ɣöö wun nuɔɔrä mi cäŋ ni mɛ cɛ li̱wä la duɔ̱r. Ɛ wut gɔaa ba tim mäni cäŋ kɛl. Kä mëë wanɛ kɛ wä thil ri wur kɔrɛ. Ca wä päl kɛ ci mani ci wä duɔl. Ɛ? Ji̱n mi ji̱ rɛy kumɛ kä bi ŋa̱c ɣöö security du ɛ dämuɔɔr ɛn ti yɛn kɛl. Kɔ mi cäŋ ca bɛr ji̱ kɛ bär mi di tɛk thi̱n. Lɛ nɛy lɛ kɔm rɛn ku tin jäl yɛn kɛɛl lɛ kɛ nia kɛ ba ji̱ kap kä ba in mi ba defend, ba ji̱ defend kɛ in mi ko cɛ ji̱ bi ɣaar. Rɛy mɔ canɛ bi pär wec ko̱r ŋuɔ̱t lɛ wä ni jɛn kɛ wɛ wä. Wä ni jɛn kɛ wɛ wä ciɛ ko̱r. Ala ram mi tekɛ ŋiɛn mi thɔt. Kɛ rɔ amuc kɛ ma cakɛl nɛ mɛ tëë nɛɛnɛ la duɔɔr ko̱r ɛmɛ. Bi luc ɣöö kɔn canɛ buɔ̱m. Cäŋ canɛ buɔ̱m, canɛ buɔ̱m, ɛ bi kɔn luc kɛ luc la luc kɛ duɔɔr ɛ naath. That's the only way in bi tekɛ kɔn. Ku kalam far ni ti ŋu ti peace ti ŋa̱t la cikɛ lɛ tɔ̱tɔ̱. Kɛl mi dee kɔn ruac thi̱n cäŋ ɛ. Ɛ kui̱ gua̱ndit, ɛ gua̱ndit ja̱a̱ni mi la thiec kɛ nɛ kɔn diaal. Gua̱ndit ta̱a̱dɛ thi̱n. Bɛ ram mi jɛ ku guic kɛ guecdɛ. Gua̱ndit am laarɛ tëë thi̱n. Kä ka̱n mi nɛn ni kɛ cäŋ ɛ ca yiɛn ni kɛ cäŋ ɛ 2020. Wi̱cdɛ bäkɛl kä pay diɔ̱k mɛn yɛn täämɛ. Ka̱n mɛ nɛn raan kɛ waŋdɛ ni. Kä ku lar wi̱c muɔ̱ɔ̱n cɛ ji̱ raan cäŋ ni kɛ nɛy kɔn nɛy ti ti ŋuɛ̈tni ti ti. Kɔn nɛy ti ti ŋuɛ̈tni ti ti täämɛ di raan di jɛn ci mëë jian ɣä Minnesota pan. Min cä ben mëë cä ben cä cop cä tɔ̱ɔ̱c bakä mi naan cä loth puɔkä. Cä bieyni kä tëë jäl kɛ pan cä kɛ gɛr. Den bi puɔ̱nyä bɛ kulɛ yiëë gɔaa. Kä ɣän young man kɛ Riek Machar dapä. Riek Machar mi ca yiɛn ni kɛ pay ni kɛ pay di ni kɛ pay ni kɛ cäŋ 25. Kä pay diɔ̱k mɛ ni ɛn täämɛ. Ɛ cäŋ ɣöö riöp kɛ ca kɛ lir kiɛ puaak i̱ di. Ɛ kuak kuän i̱ cam ŋɔ kuay päl. Bi la̱p kuän i̱ cam. Mi ci kɔn kɛ nɛn ga̱r dee kɔn lar ɣöö nɛn ɛ wut di̱i̱t mɔ jathi. Kä raan mi ca yiɛn la ja pen ɣöö nɛn ɛ guäl kä jɛ. Nɛn ɛmɛ. Ilɛ duɔl nyuuth ɣöö nɛnɛ nɔmɔ ŋut dee ri thi̱n. Ɣän tëëkɛ nɛy ti cä ruac kɛ nɛ kɔn ti gɔw ti kɛ ji̱ IO. Kɛnɛ tha̱a̱ŋkiɛn tha̱a̱ŋ ɣän kɔn ti concerned citizen ti te ni Juba. A jiök ci kɛn lar wä gua̱ndi̱t ɣä. Pal Gatkuoth nyɔŋ a gɔr wä call me and then bi nyɔk no. Kuli cɔal Gatdet dhɔaar. Dial telephone ro ka telephone lo wä bɛ ino. Cɛ ɣɔn kɛ wä call me nan. La nyuth ni ŋä delete or call Gatdet. Rɛwdɛ mi ca i̱ hack. Rɛwdɛ mi dee diɛn. Kä mi ŋa̱ni ci ŋä jɛ kä request. Lɛ̈ɛ̈l jɛ la nyɔn rɔ ka jiök ŋä ram ɛ ciɛ dee cɔk ni tɛni Gatdet. Kɛ telephone kɛ di märä go̱r bɛn Facebook du märä gui ŋu mi ti thin. Facebook ca i̱ hack thin kulɛ ŋu mi ti thin. Nyɔ a ga̱a̱m Facebook du. Bi log out kɛ password du. Then bi rɔ nyɔ log in kɛ Facebook du. Gatdet dhɔaar. Ga̱a̱m password ga̱a̱m tal di rɛ du ɛn Facebook du ka raar bi ɛ ga̱a̱m. Bi log out kɛ password du then bi rɔ nyɔ log in. Jɛn ɛ kara bä kuɛ a di rɛ share kɛɛl bä kuɛ a Facebook share kɛɛl. Lo̱k ɛ wä nɛnɛ ba yi cɔl. So Gatdet dhɔaar. So really telephone du kä share ɛn di rɛ du Facebook du. Yɛ jɛ tɛ kara bä kuɛ a share kɛɛl mi ci jɛ hack. Yeah, I will bring it. I will bring it again. Bɛ nuɔ̱ŋ. Pal Gatkuoth, Pal Nyabiɛl. Gɔr ŋa kä jol ŋa call me. Bi nyɔk kɛ col Pal Nyabiɛl. Gatdet I did, but jol ŋa unable. Okay. Pal is adding. Pal is adding. Bi yɛn la barɛ cɛ wä jɛ nuni ciöl ka cɛ nuni ciöl to yɛn la barɛ ŋu. Hey, hey, hey. Tëë gat ti tiɛni ti ŋɔŋ la kɛ kɛn kua la ni block cɛ kul jɛ takä live video upload cua nyɔk mi yat ɛ kä. Bä ben ŋä yɛ mi cɛ gɔaa. Okay. Ɛn a guɔ wä kɛ guɔ nan cuɔ̱ŋ thi̱n ɛ kui̱ ruac gua̱ndit. Gua̱ndit a kɔn moc kɛ signal inɛ kɔn ti close. Ti ca ciötkiɛn bi lar. Gua̱ndit mi jathin ɛ jathin. Kɔn ta̱nɛ kɛ demand ɣöö gua̱ndit a nɛn. Ɛ cäŋ jak ni ji̱ luaak Kuɔth mi ca political party ni ti gua̱ndit ca nɛɛkɛ diaal ca kɛ wuc kut thilɛ ram mi tëëk attachment kɛ jɛ. Ɛ mɛn tëë kɔn tëë la ja̱ lät ikä. Thilɛ raan ɛn cä no̱o̱t cä ba̱ny wi̱c thɔŋ mi kɛ kua̱c jɛ kɔn ban mi jɛ walɛ. Ɛ la cie mani ti la cie mani in gua̱ndit. Kui̱c kɛn gua̱a̱dɛ. Täämɛ ram mi dan ɛ lɛ ja̱ kä kuän ɛ nyiman thudɛ. Bɛ jɛ ɛn mɔ jɛn bä ɛ very dangerous nɛnɛ dee ciöt kɛ dee ca ciöt kɛn bi lat kä social media ko nɛy tɔ kakä Jubɛ kɛn diaal. Mɔ kɔn dee ta̱a̱ mi yɔ mi ca jiɛn cä luc wi̱i̱da bä yi wä kam ciöt kɛn. Ɛ la family mi cual family dɛɛŋ kä ca nɛy ni cual ji̱ maar dee thil ram ŋäc gua̱a̱dɛ. Ca gua̱a̱dɛ ŋäc. Ji̱ ɣa̱c ɣöö diaal kɔŋ cakɛ wuc kutdɛ. Cakɛ wuc mɛn tëë kɔn tëë kal kɛ jɛ kɛɛl tëë lät kä puɔt ɛ ko̱o̱l. Cakɛ tuk kɛn diaal thil ram mi tëë kɛ access kɛ jɛ. Ram kɛl mi gɔaa mi yi thok ɛmɔ cɛ lat. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ, kuän la ja kɔak kɛ pi̱c. Kä ram mi thal kuän bä kuac kɛ puɔ̱nydɛ. Kuän la ja kɔak kɛ ba ka̱n ɛ gaat thuk duëël. Bi kɛn ɛ ka̱n ba naŋ rɛc. Ɛ ɣöö ram mi thal kuän ni ɛŋa, kä ram mi ŋäcɛ. Ɛ kuän bä lä, kuän bä mi ca thal bä. Diɛw jɛ däŋ ɛ kɛn wiak kä mi nyaawni kɛnɛ jiök. Ɛ? Ca kɔn muc kɛ lɛɛr mi gɔaa wä nɛ dee thin mi nyuuth jɛ wä nɛ Riek Machar jathi. I̱ yɔ ram mi lɛ jala ram mi kɔn tëëk nuɔ̱ɔ̱r ti ŋɔ̱ŋ kɛ na ɛ Riek Machar jathin i̱ cieŋ ni i̱ ta̱a̱ kɛ wat mi gɔaa mi dämaar mi te kiɛ gat dämaar mi te kutdɛ. La gat dämuɔɔr te kut Riek Machar. A ni nuŋ ɛ thur ɛ Riek Machar kä kɛ ruac. Riek Machar thilɛ jɛ. Kä ca bi mi lar kɔn. Ca bi mi lar kɔn tämɛ wut ɛmɔ, wut kɛl ɛmɔ mɛ cɛ moc kɛ information cɛ jiö ma gat dämaar. Cɛ jiö mɛ dan kä ma kal jɛn i̱ tëëk kɛ wut tɛt kä mi ca gaat kɛ da̱rä kɛ däman ca kɛ kɛp amni duŋ Sudan. Cɛ jiö nɛy tɔ̱tɔ̱ ca ka accuse wä nɛnɛ kɛn ku kɛn collaborate kɛ ji̱ duaar. Jɛn in lakä ben a ka̱p kɛ cäŋ tëëk mi wi̱i̱ tëëk mi tɔt wa thiec ni kä ji̱ ci kɛn kɛ luny jɔk. Ci naath thi̱n kɛ run diaal la wä ca kɛ luk. Kä wä ji̱ cäŋ la kuak ti naŋ bakɛ käp nɔŋ kä raan nɔŋ kä kɛ nɛy tɔ̱rɛ jɛ mɔ. Kä lɛk jɛ mɛn mëë ci cum ni independent ŋun South Sudan. Ɛ wa thiec cin mi la di wi̱i̱ kiɛɛr kä ma kal la duɔ̱ɔ̱m ni. Dɔ̱ mi wa mëë cɛ jiɛn thuk kä wä ɛ ca mi ca ku gɛr duŋ jalabidan. Kän ca duel puɔ̱nydɛ ca duel ëëdan la na yian kɛ thi̱n ca däk. Kua cuɔk wä cuɔk ni wi̱i̱ duel ëëdan gua̱a̱ wä gaat kɛ guut thi̱n kɛ däman. Känɛ kɛ jek ma wat. A kuäär naŋ ni ciaŋ ɛ ber dɛy. Kä naŋ kɛ jueyni te wä naar ɛ gɛr ɛ kɛ. Nɛ dɔ ka̱p kɛ ni kɛ 1987. Run dan ti lɔ ci man ken lɔ diɛn. Ɣöö na nɛ kɔ ka thi̱n. Lakin lately cɛ bi jɔɔc ɣöö nɛ dɔ thil kɛ ya̱a̱n. Ta̱a̱ mi ruac kɔn kɛ ɣöö nɛnɛ gua̱ndan ni ja̱a̱ni. Kɔn nɛy tin kɔŋ ti concern. Riek Machar. Tëkdɛ gɔaa as individual. Gɔaa kɛ jɛ, gɔaa kɛ ciëndɛ tin la kɔn la ji̱ maar kädɛ. Gɔaa kam kädɛ kɛnɛ Kuoth ɛ palä wec in dɔ̱diɛn. Mi nak jɛ i̱ kɛ ɣöö nuɔɔr kä thil mi tɔ min i̱ speech la thöpkɛ. Mi ci duɔɔr dee ben ta̱a̱ŋ kui̱ Riek Machar buk ba Kuɔl Manyaŋ ni wä nööŋ ba agenda mi thil wun ba bin kuk. Kä ba to blindfold the public ɣöö nɛnɛ Riek Machar jathin. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n thil ram la pen kɛ Red Cross. Thil ram la pen kɛ UN. Red Cross nɛ dan mëë kual cak kɛ Second World War cak jɛ kɛ ɣöö nɛnɛ. Ɛ kɛn jiɛn bikɛ wä kä front line ji̱ buɔ̱ɔ̱ni tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t kui̱ni diaal. Bi kɛn ɣä collect kä bikɛ det buɔ̱ɔ̱tni bi kɛn ɣä kuny. Ɛ neutral party mi thil ram la pen kɛ jɛ. Mi pen kɛ Riek Machar ɣöö ba nɛn kä ni ti tɔ̱tɔ̱. Ji̱n ëë di wä nɛnɛ tëëkɛ Riek Machar ɛ thi̱n. Malum min dɔ̱diɛn jɛ nɛ mëëdan. Mëë wä Kuɔl naŋ ni kɛ wut ɛmɛ mi cɔal i̱ Cuɔl Thɔn ba li̱w ni mëë cikɛ wä. Wä ma wä dhɔr gat ɛ Machar ɛ kɛ kɔrɛ nɛy tëë ci bi wä. Mëë bi wut ɛ one day nɛy tëë ci bi wä. Ci nɛy ti mi ci nɛy ti dɔktori cikɛ bi wä rɛy kal gat ɛ go̱ ji̱n kɛ tuaŋ ŋäc ɣän diri. Ci nɛy ti dɔktori ti ci rɔ dukɛ libith mɔ la dukɛ mɔ kɔlɔ mɔ naan. Cikɛ bi wä rɛy kal gat ɛ Machar. Ɛ nɛy tɔ̱ nɛy kɛn ɛ wä lat kɛn kɔn ɛ ŋa̱c ma walɛ. Bakɛ dɔktori ti bakɛ Uganda. Ala wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ dup ti ko raan mi cɛ raan la raan mi ci raan dueer. A puɔt i̱ dee ba rialikä cie mani ba muc dup ba tɔw thi̱n. Lakin tëëkɛ tha̱a̱ŋ community ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ti ci nɛɛkiɛn ci kɛn kuny. Waŋ kɛn kɛ ba puɔ̱nydu ba muc kɛ chemical mi te thi̱n. Ba kɛ chemical mɔ cäŋ a tol bä thilɛ jɛ. Ba ji̱ waŋ ba ji̱ tup kɛ li̱w cɔwku kɛ ri̱ŋdu kɛ guɔ̱pdu kɛɛl kɛn diaal. Dɔ̱k kɛ rol bikɛ ŋɛn mi tɔt inɛ, ŋɛn mi tɔt inɛ mi ro̱ŋ ni yɛn tet garan. Ɛn cremate, cuali cremate, la cremation. Ɛ? Nɔmɔ tëë kä India. Ɛ duŋ India, India ni ti kɛ ro̱diɛn kuny. Kä ka nal ti kun ɛn ɛ hel Riek Machar mi cäŋ ca kun ɛ puɔ̱nydɛ dee kɛn naŋni. Puɔ̱nydɛ dee kɛn kɛ waŋ, dee kɛn puɔ̱nydɛ waŋ kɛ ca bi lɛ thɔɔn ɣöö nɛnɛ, ca bi ŋa̱c ɣöö nɛnɛ jɛn tëëdi. Ko the last ŋa̱t, last puɔ̱ny jɛ ci bɛ wä mɛ dan after mi security mi cɛ wä rɛy kut kɔn dit. Nɛy tëë cikɛ wä ci nɛy ti ci duel wal ti ci rɔ cuk kɛ thuni ti ci rɔ muc kɛ Abrol mi bo̱r duŋ kɛm kɔlä. Cikɛ wä ji̱ kal kuän. Luc ni raar kän kɔn inɛ kɛ nɛy tɔ. Wä cikɛ luc raar kɛ thok mith kä cikɛ wä luc raar la ŋa̱ni. Ti ti kɛ prediction a kɛ prediction. Riek Machar mi jathin. Mi jathin kɛ jɛn nɛ kɛ Juba tɔ. Riek Machar mi jathin. Thilɛ yɛ buɔ̱m mi bia luny, lakin wiaa nɛn jɛ gar. Wiaa nɛn kɔn bia ŋa̱c wä dee bia nɛn ba wä wurɛ mɛ go̱r community jɛ at puɔ̱ny ni nɛn. Na ba mi dual yɛn politician ni. Ciec community, ciec community mɛn te Riek, mɛ lɛ Riek Machar wee pal thi̱n. Kä Juba. A thiec access kä Salva Kiir. Ɛ wä kɔn bä kɛ wä wut di̱i̱t mɛ go̱r yɛ community, go̱r kɛ wä bi nɛy puɔ̱nydɛ wä nɛn. Ciɛ wä kɔ cikɛ jac. Ɛn duer ca duer mɛ ba mɛ yian jɛ mɛ kiɛ ba kumɛ. Kɛ kɛn mi wa naŋ nhiam ganun, a ganun bi ɛ decide. Ni ti cikɛ ji̱ ganun kɛ ji̱ ran. Kɛ ji̱ ran kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n raan la ti kɛ the last destination. Kä ji̱ te wi̱i̱ tɛɛl ni wi̱i̱ nek. La ba dhɔr i̱ dak wi̱i̱ ji̱ pin la puɔ̱ny bi la ja luɔc kä ci ɣän ci kɔn nɛn bä. Ni ciaŋ nɛ kɔn but kɛ lia̱a̱ kɛn ci rɔ li wä kɛ li̱w kä India, wä kɛ li̱w kä Uganda, wä kɛ li̱w kä wi̱i̱ yuali Misir mi wi̱i̱ ni kɔ̱kiɛn. La puɔ̱ny kɛn naŋ ba raan kap, ba raan kap kɛ thunduk ba lur ji̱ wec. Yɔ mi ca lur ji̱ wec ba nyɔk kɛn ba ka̱m cie mani bi cie mani wä tɔk. Ɛŋu dee lo̱k nɛn Riek Machar nɛn jɛ mɔ. Mi ci kɛn ɛ näk a lar ka kä mi wee thil, mi wee thil ɛ wi̱c ji̱ duel Kuɔth ɛ wä. Kä wa pen yɛ yieth puɔ̱ny ni wi̱dan kä Riek Machar. Wee mɛ dee lat kɛ wä di tëëkɛ nɛ kɔn ti kun a kuan di ca thi̱n kuan di dee rɛ thi̱n lɛ kɛ 6 month gar ca nɛn. Yu kɛn ɛ bä no̱o̱ŋ jɛ dee wi̱c kɛ jɛ no̱o̱ŋ jɛ dee wi̱c kɛ wä bɛ na ben suppress bɛ na dual. An ta̱a̱ Jubɛ thil ram di demonstration la thi̱n. Ni nɛy di politician te dee ci Kiir wä jek kɛnɛ Bol Mel. Ɛ cäŋ kɛ general bä bakä näk. Bä daw Uganda bä in dee Uganda mi na no̱o̱ŋ jɛ wi̱c kɛ wä bɛ na ben duac dual. Ber kɛ kɛ imperialist. Imperialist puɔt ti la Africa kiɛ te kä third world country ti la te rɛy wec. Ti la te rɛy nɛnɛ bikɛ rɔɔdiɛn kulɛ wutdiɛn kɛl mi nyuan. Ci mɛ ti mɛ but ti ti gɔ. Bi ram mi jɛn ni nɛnɛ, ram mi jɛn ni nɛnɛ ka wut niɛn bi kɛn nɛ. Wut ɛ cual ŋan wut ɛ cual, wut mɛ kua la Kuäär Kɔŋgɔ. Kuäär Kɔŋgɔ nyam nɛnɛ te nak jɛ kä ka. Cikɛ Congolese. Kä kɛn kɛ kɛn dee ka̱p wi̱cɛ. Cu kɛn a käp. Cu kɛn a kul, cu kɛn a kul. Cual jɛ Patrick Lumumba. Patrick Lumumba. Yeah. A Patrick Lumumba. Lɔnɔ nɛn a ti ca kɛ nɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Involvement duŋ Uganda. Thil mi dee na kɔn nyuɔth wä Riek Machar jathin. Kä Riek Machar lo̱k lo̱k kɛ jɛ. Lo̱k lo̱k kɛ jɛ ja̱a̱ŋ kä Junub. Ji̱ ram mi nuɔɔr mi ŋäc ŋuak, mi ŋäc ŋuak kiɛ ŋäc jɛ tɛr mɛ tɛr jɛ di. Mi wa bok ni mɛn ti dɔŋ kɛnɛ gaat tiɛn mi wa kä bok kɛ kɛm kɔli. Riek Machar ku la sabab dee kɛn lel ŋu. Bɛ guic jɛ mɔ ji̱ ram. Ji̱ ram jiɔŋ na Riek Machar jathin. Ɣän a jɛn a ka̱n in dee thop. Dee thop ɣöö nɛnɛ gua̱n di̱t jani. Ni thil mi nyuuth ɛ gua̱n di̱t jathin. South Sudan nɛ kɔn diaal tekɛ Jubɛ cikɛ dual, lakin ci kɛn kɔn lar kulum gɔaa ɣöö gua̱n di̱t ɛ. Lar gua̱n di̱t cɛ rɛ thi̱n ɣä gua̱n di̱t mi cia jɛ bi thiec yɛn nɛy te raar ɣöö mɛn ji̱ da̱a̱ wec. I̱ cual i̱ Nuäär rɛy cieŋ dɔ̱ɔ̱ŋ. Ca bi mi la Riek Machar ja̱ wi̱nɛ. Yɛ tämɛ ci ji̱n dɛn tuaŋ tɛn kɔn ji̱ kɛ gatdet. Ci kɔn dee mi ruac kä Jubɛ kä state television duŋ Jubɛ naan lat ni jɛ Riek Machar jani kä ca näk kiɛ kan näk. Ci kɔn dee mi lat mi di kɔn dee kɔn dual wä ba kɔn näk dee kɔn dual kɛ nɛy diaal tɔ. Kɛ thilɛ kɔn buɔ̱m. Tämɛ nɛy ti kɔn kä nɛt kɛɛl kɛ Kiir kɛ ji̱ nɛmɛ kä lar gua̱a̱l lenɛ. Nɛy ti go̱r kɛ ni mi cam kɛn. Ɛ gar kuɔy ɛnɛ. Kä ji̱ namakä, ji̱ namakä kɛn lɛt kɛl kɛ Kiir. Ci kɛn dee mɛ wee ti ŋut a lɔ̱ŋ a jiäk raan kuɛndɛ. Mi camɛ. Ɣän, a jɛn a nal ti min dee thop lot do̱n nɛ gua̱ndit. Nɛ kɛ diaal ca cik ca kɛ discuss thil ti thil kɛ connection kɛ jɛ. Mani ɣöö ca arɔth kath, duundɛ la kuɔth. Ala, arɔth kath mɛ kualɛ bɛ kɛpɛ. Ɛ wen ɛŋɛ, arɔth kath mɛ cäŋɛ ca kɛpɛ. Ɛn tämɛ lɛ Jubɛ, Nuääri ku kɛn disappear every day. Ku kɛn disappear every day. Tëëkɛ gat Nuääri da̱ŋ ŋuan ti ca jiäk. Ti ca käp, ja thi̱n yɔ bɛ ciɛɛr kä ji̱. Ca kɛ wä käp, ca kɛ jiäk nyuur kɛ ruackɛ. Kä lat kɛn kä dɔ̱ŋ dee kɛ lat ni ɣöö gaar kä tuɔɔk tëë wut di̱t mɛ ca kɛ te thi̱n pi̱c gaar. Nɛy ti tɔ̱ cua kɛ ciöl ji̱ ɛmɛ a ca kɛ bɛ käp, ca kɛ disappear. Cua gat yɔal kuk da̱a̱ŋ mɛ cua käp. Ku lar ɣöö nɛnɛ gua̱ndit. Mɛni puɔ̱ny tiɛkdɛ ni nyɛ jany. Kä ni ti ti tëkdiɛn. Ram mi laarɛ jathin ɛ kɛ no̱ŋ ɛ kɔn. Ɛ kɛ no̱ŋ ɛ kɔn ɛ bi kɔn ɛ bi nɛn ni kɛ waŋdan. Nɔmɔ ɛ jɛn ɛ ku da̱a̱ŋ mɛ ca käp. Kä ka̱n ɛ naŋ ɛ Blue House. Ca käp kä ka̱n ɛ naŋ ɛ Blue House. Ca naŋ ɛ ji̱, kɛn ji̱ security. Gua̱c kɛn ɛ wä detention ŋäc kɛn ka̱n ɛ naŋ ɛ Blue House. Kɛn nɔmɔ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛnan di go̱r wä nɛnɛ ni public duŋ yɛrɛ di a duŋ ki jɛ. Riek Machar mi jathin. La community mɛ tɔ̱ mɛ la puŋ. Kɛlɛ wee party duŋ a i̱ ɣöö i̱ kiɛ ŋu ruac kɔn kɛ jaal ɣöö kɛ nɔmɔ. Ɛ wut mi di̱i̱t mi gua̱nda. Ɛ jɛn mɔ. Täämɛ mi jathin. Ɛn ji̱ luäk Kuɔth, ji̱ luäk Kuɔth, especially Nuer congregation of church in te kä Jubɛ. Ta̱rɛ pɛr Riek Machar Gul Gat kɛnɛ nɛn. Mi wa pen kɛ ram ŋɔc cɛ wee mi wa pen kɛ wa yɛ wä jiɛ wä nɛnɛ i̱ ca guli ji̱ luäk Kuɔth. Yes, jakä wudun gua̱ndit ca näk kɛ ɛ wä nɛnɛ gua̱ndit dee näk. Mɛn wä bo̱o̱t i̱ dee ca lɛl di ɛn duŋ dɔktor mɛ naan lat i̱ ji̱ dɔktor tëë ci wä rɛc kɛ after mëë dan mëë ca gua̱ndit mëë ca detain. Yes, dɔktor i̱ tɔ̱ mëë wä kɛn lat jɛn iŋu. Lakin mëë ci wä ruac kɛ raan security te mani raan. Bi jiök wä nɛnɛ ɛ duŋ gua̱ndit mɔ cien ɛ go̱r bä ruac thi̱n. Duŋ gat Machar mɔ cien ɛ go̱r bä ruac thi̱n. Jɛn tëkdiɛn ɛ jɛn ɛ tuɔɔk mi lat kɛ ruac mi ci ruac mɔ ji̱ amni. Dee kɔn kulɛ car mɔ gar. Yeah. Ɛn jɛn gua̱a̱th naan dee pek thi̱n yɔ mi ti kɛ question. Yeah. Diɛl ɛ luɔc. Tɛkɛ nɛy ti ca na moc hujum ɛ kɛn ca ŋä moc hujum ɛ kɛn cɛ kuɛn ruac mɔ pay kuɛn di̱n di̱n mɔ. Cɛ kuɛn kɛ last week cɛ na jiön ɛnɛ, opinion ɛmɛ ca opinion la ŋän cɛ wä ŋän diɛw cɛ cɛ rɛ kɛ mɔ ci lar ɔ nɛnɛ. Bi wi̱c jɛ kɛ guic jɛ cɛ rɛ mɛ cɛ dee la thuɔl la kɛ jɛ wä jathin. Mëë cɛ wä ɛnɔ ca ŋä moc hujum. Ɛn nɛy ti kɔn, ti cɛ ji̱thkiɛn miɛŋ. Ti cɛ lo̱ckiɛn miɛŋ liŋ ni ji̱thkiɛn kɛ ɣöö ɛ liɛŋ rɛw. Tɛkɛ liɛŋ lɔaac la liŋ duɔk ɛ lɔcdu bi lɔ lɔcdu. Bi ɛ liŋ kɛ lɔcdu. Ɛ jɛ ram mi liɛŋ kɛ nɔ. Cu liŋ miɛŋ inan in, mi nan in cɛ miɛŋ ni ji̱thkɛ liŋ lɔcɛ. Lɔcɛ liŋ ɛ. Jɛn kual lat example. Kä bɛ nyɔn ɛ kɛ kärɛru. Ca wen idan la tiakɛ aspiale. Te na kɛ yitɛŋ. Ca wä tɛ gar bä miŋ ji̱thnä, te ji̱thkɛ yɛ kɛ miŋ. Miŋ ji̱thnä mɔ cɛ liŋ. Cɛ na nɛn wur na rik na, wur na rik na, rik na, rik na metdan, metdan la bä gäräŋ. Rik na metdan kä CI. Rik na thi̱n gua̱a̱r dolä. Cɛ na kulɛ guic liŋ balo. Cɛ ŋa ji̱ dɔ̱ŋ. Cɛ na kulɛ guic rik na, rik na, cɛ na kulɛ thiek arɛ mɛn, mɛ rik na nɛnɛ, mɛ rik na ni. Pal, pal rik ni kä, pal rik ni. Cɛ na thiec. Ca jiön nɛnɛ rik na kä kuäärä yɛ ben, kuäär ni̱i̱t yɛ ben. Cɛ te dee kulɛ ni kuäär ni dan, ɛ wi̱i̱ wuɔŋ ni dan la bä ba cɔl kɛ thudun ɛ wi̱i̱ laŋ. Cɛ ca jɔ wi̱i̱ laŋ thudun. Ca wi̱cdɛ ca nyuɔth wi̱c mi thil miɛm. Cɛ nyuɔth cɛ gat a kulɛ jiö la bi nan ɛ wi̱i̱ laŋ nan. Mi thil miɛm ɛnɛ, cɛ miɛm kɛ wi̱i̱ ɛnɛ, cɛ wi̱i̱ mi thil miɛm ɛnɛ. Ca jiö ɛ ram mi thil miɛm ɛnɛ. Ca kulɛ nyuɔth gat kɛɛl diɛn ca ma kiri ca kulɛ jiɔ ji̱n ci kuäär ciɛ jiɔ tɛnɛ. Ca jiɔ ba i̱ ŋuɔr nɛ ɛ kuäär. Cɛ na kulɛ jiɔ, ca jiɔ, ca jiɔ, cɛ wä, cɛ kɛ nyɔk luɔc thi̱n. Cɛ ti nyɔk, cɛ nyɔk mɛ kɛ miɛm. Ala kɛl cä pär wee jɛn a. Ala wä nɛnɛ tämɛ. Ciɛ kɛ dup rɛw di kuan na silent kä. Wä ci raan bi ruac, ci na bi ruac kɛ wä gua̱n di̱t jani. Duɔ̱ɔ̱p kɛl ɔ, duɔ̱ɔ̱p kɛl ɛ security threat. Nɛy ti kɔn tin dee kɛn kɛ luäŋ kɛ jiäk. Mëë ram mi ruac kɛ kui̱ gua̱n di̱t dee luäŋ kɛ jiäk. Ɛ kɛn ja̱a̱ŋ lɔ do̱ ram mi use kɛn threat. Physical threat kɛ mac kɛ mɛc kɛ wä nɛnɛ bi kɛn näk. Tämɛ threat in dɔ̱diɛn mi kam kɛ nɛy ti kɔn te kä long distance te nan te nɛy ti na ɛn ruacɛ kɛ nɛy ti kɔn ji̱ IO, ɛ? Ala gat IO ti, ciɛ kɛ nɛy ti ca moc kɛ duɔ̱ɔ̱r, ti ca moc kɛ, ca kɛ silent kɛ duɔ̱ɔ̱r mi ca kam kɛ. Kɛ ci raan bi ruac kɛ ɣöö nɛnɛ gua̱n di̱t jani. Ruac mɔ ca lat south mi very close go. Lot ɣöö nɛnɛ cɛ jɛn. Tämɛ ram mi ci ji̱n dɛn tuaŋ. Ram mi ci ɛ pal ɣär Kuɔth. Cɔl kɔn ɣöö kɔn da̱a̱ wec. Ɣöö lat kɔn ɣöö nɛnɛ min ŋäc lat kɔn ŋäcdan ji̱ ri kɛnɛ mɛ nath. Ɛ kɛl mɔ, ɛ kɛl mi gɔaa mi bi ŋa̱c, bi ŋa̱c ɛ gɔaa ɣöö nɛnɛ ɣel. Ɛŋu te di mɔ kä ji̱n bä mi ni wä kä ɣöö nɛnɛ ni kɛ tukoor ni mɛ nyin na ni 2013. Ɛn in tämɛ. Te la kuɔl a rɔ ni te la kuoth kä social media, especially mëë dan ci mɛn kɔn kä bi la serious mi di̱i̱t. Kuoth kɛn kärɔɔdiɛn ga kuoth kä kɛ ŋa kuoth kä. Ɛn nɔ mi ci nɛn mi ci participate kä mi nɔmɔ te mi kuoth pursue kɛ jɔk gat ma cak. Yɔ bi kä bi jɛ kɛ riwdiɛn in tämɛ kɛ nɛy tëë kɔn i̱ da̱a̱ ɣa̱r i̱ tëë kɔn lɛ raan a guic i̱ dɔ̱ŋ ba wee. Ɛ tämɛ ŋa̱th ɛ nɛy ti kɛl kɛl, including number one ɛ ɣän. Ɛn ɛ tɔ̱ cikɛ wä jek bi raan wä bi rɔɔdɛ wä jek bi rɔɔdɛ dɔ̱ŋ ciek i̱ single mother mi go̱o̱r wä bi rɔɔdɛ jek cɔw cäŋ naan cɛ rɔɔdɛ wä jek cɔw mi dɔ̱ŋ close to South duŋ Riek Machar bɛ disappear. Ka ti. Tin dee kɛ nen. Ɛ? Liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱. Tämɛ jɛ ɛn mɔ. Kɔn nɛy dee ŋäc wä nɛn ɛ ŋɔak wä kɛ jiɛk. Kɔn nɛl kɔn ji̱ IO. Ɛn mɛ dan mɛ bä bin jiɛn ka IO kɛ jɛ. Ɛ duɔl mi ca dul kɛ 2017 kɛ convention dua̱a̱c wä. Convention dua̱a̱c wä mëë dan ɛ ba dek, mëë ba dek ɛ man teny. Ɛn i̱ dɔ̱ŋ cɛn ɛn cikɛ di muɔ̱ɔ̱nɛ. Ɛ jɛn i̱ cua̱ŋ IO ca thok ca lɛ. Lo̱c dee jɔk kɛnɛ lɛ active member ɛlɔ̱ŋ kä IO. But on behalf kɔ nɛnɛ ɣän Nuäär. Län mi bi Nuäär ɛ ɣam. Yɛn län ka jiök nɛmɛ ɛ ɣam bi jek gar bä kɔn jek nɛ. Kä ca dee lɛl nɔ. Ɛ? Ɛmɛn mɛ bi gua̱n di̱t jiɛɛn, bi gua̱n di̱t ɛ ba jiɛɛn ɛ ba naŋ ni kä Jubɛ mɔ. Ɛn kuac jɛ oppose ruac mɔ. Liɔkä jɛ. Ɣän ɛ jɛn ɛmɔ, ɛ jɛn gua̱a̱th naan dee la̱r ji̱ kɔn ta̱n kɛ ŋäc kä min daan in tuɔɔk ɣä. Bi ruacdä bɛ cuɔ̱ŋ nɔnɔ. Yeah, thank you so much. Min an ɛ kualɛ thi̱n ji̱ kɛ ɣöö. Ca ŋɔ mun ciɛ liŋ wä. Bä ben kä ji̱ ta̱k la̱c. Liɛŋä ji̱, liɛŋä ji̱. Ca ŋä moc ujum ca wen nɛ ŋu lat dee jɛ mɔ nɛ kuɛ cɛ na jiɔ nɛ gua̱n di̱t. Mɛ karɛ na yɛn ji̱ Jubɛ, la yɛn ɛ ja̱a̱ŋ Jubɛ. Mɛ duŋ nyin, duŋ nyin la. Mɛ karɛ jɛ na. Kamɔ, kamɔ. Okay. Kä mɛ cia nä wä, kamɔ kɛ riŋdɛ. Ruac mɔ jɛ ruac jɛ lar. Cɛ wee mɛ cia nä. Kɛ last week nɔ, kamɔ kɛ riŋdɛ. Kä mɛ karɛ na jɛ ruac kɔ. Nɛ kɛ daw tiɛ lar nɔ. Pal gar kɔ. Mi cɛ duer ti nɔ ŋu kä jiɔ nɛ na yɛn mɛ karɛ jɛ na jɛ ruac kɔ. Kä mɛ cia nä wee, kamɔ kɛ riŋdɛ. Ɛ kɛ nɛ cɛ, ca kulɛ lar i̱ wan ruac mɔ jiäk. Ɛ kɛn ni jiäk, ɛ kɛn ni ji̱ cieth lar Riek Machar ca nä, a kamɔ kɛ riŋdɛ di lar Riek Machar ja thi̱n. A raan bä wee, bä wee ja. Kä kɛn ɛ tɔ̱ kɛ nɛ ŋa, kɛ nɛ kɛ kiɛ kɛ ji̱n kiɛ kɛ volunteer people. Kɛ volunteer a iwɔ cualɛ kɛ nɛ ti kɔn cɛ lo̱ckiɛn dil, ti kɔn cɛ ji̱, cɛ lo̱ckiɛn dil liŋ ni ji̱thkiɛn. Kɛ kɛ liŋ kɛ ji̱thkiɛn ci lɔckiɛn cɛ liŋ. Kɛ tɛkɛ ram ma nɛ kualɛ käm nɛ ji̱ cäät miɛŋ inan. Ɛ wä nyuɔ̱th ni ji̱ tɛkɛ ram mi cɛ lɔcɛ dil, ci lɔcɛ cɛ liŋ, lɔcɛ miŋ, kä ji̱thkɛ liŋ kɛ. Yani ci kuoth ɛ jakä ɣöö lɔcɛ cɛ miŋ cɛ liŋ kɛ lɔcɛ, but kɛ ji̱thkɛ liŋ kɛ. Bɛ duɔ̱ɔ̱r ku liŋ, bɛ duɔ̱ɔ̱r yi̱th, bɛ wä ca lar nɛ pal gar kuɔth, ca lar nɛ Dɛn Tɔaŋ. Ca wä ciɛ ni jɛ thi̱n ca lar Dɛn Tɔaŋ ya Riek Machar ya nä. Cɛ kɛ jiök garɛ. Ɛn ka ila rɔ Kɛn ko lar kɛn ɛ la ruac kä Clubhouse ni. Ɛŋa ciɛ, ɛŋa bi ben ɔ bi kɔn bi jɛ yieth ɛn ŋa ɛ evidence ɛn Riek Machar ja thi̱n ɛ evidence ɛmɛ. Kɛ Riek Machar bi kɛ lɛ access kɛ ciɛ mani tin dap kɛ jɛ kɛ jɛ kɛ ciaŋ riɛŋ. Ni dap kɛ jɛ kɛ jɛ kɛ ciaŋ riɛŋ. Mi thilɛ kɛ kɔ ni diɛ dap ni tin dap kɛ jɛ kɛ kɛ ciaŋ riɛŋ ciɛ ciɛ mari cikɛ political allies. Ɛn situation ni ci tekɛ ɛmɔ ca dee lar ɣöö pal lar kuɔth ɛ ci tekɛ ɛ thilɛ access kɛ ciɛ mani. Dee kɛn i̱ dhil kun min mathi. Dee ci political kä dee kɛ pee kä ram mi yian kɛ kɛ political issue kɛ kɛ criminal issue. Ɛŋu dee kɛn ɛ ca naŋ luɔk. Mi ca dee naŋ luɔk kɛ jɛ ŋu. Mi la raan ɛ ciɛ kɛn ɛ mi ŋa̱cɛ kɛn tämɛ kɛn ɛ ti tɔt ti la ti tɔt. Lakin ŋäc jɛn ŋäc ji̱ tɔt. Dee raan jiök ɣöö nɛnɛ nɛmɛ nɛnɛ nɛmɛ nɛmɛ nɛ ŋa̱c jɛ nɛmɛ thak ɣöö tha̱a̱ŋ ni dap dap ɣöö kä yi̱ täŋ kɛ da̱k yi̱ täŋ. Ni ɣöö nɛnɛ ŋäc ti na kä yi̱ täŋ riɛk ëëdan ëë la la̱t kɛ kä nuɔ̱ɔ̱ri kä yi̱ täŋ ëë riɛk tëëdi. Dap kä yi̱ täŋ. Dap kä yi̱ täŋ naŋ manikiɛn kɛ jiakiɛn ŋa̱c jɛ kɛn ma. Ɛ? Ya, kɛnɛ la guiy ruac social media tha̱a̱ŋ yɛn. Naŋ kä kɛ jiac kiɛn manikiɛn. Cua kɛ kulɛ wä dap kɛ dak itäm. Kulɛ ram dap rɔn mi dee lat nɛmɛ nɛmɛ cua lɛl nɛmɛ dan ta̱a̱ thi̱n nɛmɛ kä cua lɛl nɛ kiɛ ciaŋ i̱ ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri kä itäm mi dan. Mi lɔw mi kukɛ lɛ wä jiɛn ŋän ka wäär bä mi wä jiɛn wä kɛ na wä kɛ bur makɛ jɛ. Ɛ ciaŋ jiäk i̱ ca ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri diaal. Ɛ ciaŋ buɔɔr kä cua kä itäm. Ɛ? Ya, ɛ jɛ. Ciaŋ mi a ciaŋ nuɔ̱ɔ̱ri jiäk kä itäŋ ci ciaŋ mi dee kɛn ca loc ɛ wuni. Ya, pan cikɛ kueth dee kɔn naŋ kɛ jiäk kä itäŋ kɛ dee ca daw kä itäŋ. Kä kɛ kueth a pan. Lakin mi nan dee lɛl ɛ ɣöö di ɛ ɣöö kɔn pal ni kueth duŋ guandit. Guey ni jɛ lap ɣöö tɛr ni jɛ lap ko̱r cɛ na kɔn jɔ mi dan duŋ guandit mi kan tɛr lap ko̱r. Mi tɛr thin guandit mi ca bi loc. Kä mi thil kɛ jɛ. Kä canɛ gua̱a̱th bi ŋa̱c bä mi canɛ tɛr kɛ ko̱r. So kulɛ gua̱a̱th nɔ tɛr ni ko̱r. And then bakɛ kulɛ nyuɔth kɔn nɛy ti kɔn te tëëk kɛ nɛy ti kɔn thil kɛ. Bi nɛy ti kɔn i̱ ca bath ɛ kɛn ba nyuɔth ɛ kɛn. Ɛn a Puɔt Kaŋ nä ɛn a wur mi cɔal ɛ Duɔp Lam nä. Bä kɛn i̱ diaal nä ɛ kɛn. Bakɛ nyuɔth kɔn kä mɛ nɛy ti kɔn tëëk kä bakɛ nyuɔth kɔn. Lakin ti di kap kɛ. Nɛnɛ ma kä tɔŋä. Mëë ci thok ben nɛ ma juri a näk. Ruac ëë ca lat ɛ Puɔl Naŋ kɛnɛ Cuɔl Thon ba lök. Kɛ kɔn liŋ ja̱a̱ŋ thok ja̱a̱ŋ liŋ thok nuɔ̱ɔ̱ri. Very much related ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ji̱ kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ cɛ i̱ dee naŋ cɛ ci ɛ thil kɛlmat liŋ. Ɛmɛni ja̱ŋ mi bi ɛ ben kɛɛl cɛ dee tekɛ kɛ thiŋ mɛn bä tɔn mi ŋäcɛ. Dan ci kɛn lar ɣöö na ma cut mi ca näk. Ɛ ji̱ jiɛɛn bi kɛn wut ma kulɛ problem. Ci kɛn wee mi ca näk. Ɔ nɛ nak ci kɔn bi jek lakin kä nɛ kɛn wun. Ciɛ kac. Nɛ kɛn kɛ nɛk dee cukɛ Duɔp Lam cukɛ ni cɔl i̱ Bil Pam. Cua yieen cua Puɔt Kaŋ wä pick up. Lot do̱n ɛn ca Gatwec Puɔc cua bu nyɔk mi cua ben cua kɛ pick up. Plan ni kɔ̱kiɛn. Lot do̱n ɛn kɔn gaar. Ram mi lɛ kɔn jiök ɛn ɛn ɛmɛ cɛ lun kɔn kɔn wä ra. Ram mɔ nyin kɛ rɛw mɛ nhiam jɛn mi kɛn dual ɛlɔ̱ŋ. Kä cam jɛ ɛlɔ̱ŋ. O la cam jɛ dee ji̱ kɔk kuän. Lakin ram mi ci dual, ram mi ci dual, ɛn ŋak ji̱ wanɛ yɛ i̱ dee la. Ɛ? Yɛ tämɛ a i̱ wä tämɛ mɛ cɛ rɔw lɛlɛ tämɛ cɛ rɔw di ɛmɛ lɛ kɛn a lar wä nɛnɛ ɛ pi̱i̱th thi̱n tämɛ bi nɛy tekɛ pi̱i̱th bi nɛy lar ŋa. Kɛ nɛy Parkul, nɛy Parkul, nɛy ti ci duɔth ti cuŋ kɛɛl kɛ Parkul kɛ nɛy ti kɔn. Kɛ nɛy ti ci dual ca kɛ intimidate to the extent. Thil bi dee raan lar wun nɛmɛ nɛmɛ tënɛ nɛmɛ tënɛ. Ŋi̱eec tɛn bä kɛn thil thok dee kɛny kɛ käraar. Ko ji̱n ŋi̱ny nɛmɛ. Jiök mi bee rɛɛdɛ wec ko ji̱n ɛ ji̱n dol ɛ ji̱n wun nuɔrä. Dɔ̱ŋ ci pi̱i̱th ɛ cil jiök mi bee mëëdan mi bee kä village ɛ bee kä village dädiɛn ɛ. Ba ja kɔaŋ kɛ jiök diaal. Ba kɔŋ ɛ jiök diaal wä do̱n nɛnɛ ba intercept ɛ kɛn ni ben wi̱c. Kɛ jiök kɛ li̱w mi jɛl ɛ juɔl ɛ la te cuŋ ɛn ɛ ci juɔl jiök rɛ piny. Cɛ ti jɔɔk mi cɛ ben jiök ɛ wëë rɛy ŋa̱t kä wëë rɛy ɛ cɛ cop rɛy wec. Mi cɛ cuɔ̱ŋ ɛ ca intercept ɛ cɛ cuɔ̱ŋ ɛ ca käc kɛ ho̱. Mi cɛ juɔl ɛ ŋut te cuŋ ɛ ba rum kɛ mi̱eth kɛ kɛc ni mi ba cam ba ti bi näk jɛ. Lakin jɔɔk mi cɛ duɔl ɛ bɛ juɔl ɛ bɛ cot kam cuɔ̱ŋ ni kɛ nɛn ɛ kä bi wut ɛ guɔl piny ba gar kɛl jak ba jiök ɛ ŋuec tharɛ. Mi ci mi jiök kɛl wee cɛ thar jiök ɛ cɛ thar ɛ ŋuec inɛ. Yala ci muɔth wä in ta cɛ thar ɛndɛ. Ba bi ca thar ɛ ŋuec. Ɛ? Ɛ tha̱a̱ŋ dualɛ yɛ dualɛ ba tharɛ ŋuec. Ba tharɛ mɛn a jak mi jiök kɛl mi ca ŋa̱c cɛ juɛl ɛ cot kam cuɔ̱ŋ ni kɛ nɛnɛ. Ba jak mi jiök kɛl ba jiök wä rɛ ŋuec tharɛ ba kɛl tharɛ ba ŋuec nɛ kɛ jiök bɛ ŋuec kɛ wun dɛnɛ. Kɛ tharɛ ŋuec kä thɛ mi cɛ lar. Kar ci naar rit ka cɛ thär liet cɛ thok bi naar rit rɔ kɛ ji̱ mbak. Cɛ thok ka ba kä ca kä ba umat wi̱c. Cɛ bi bel rit kɛ cɛ kumɛ rɛ yɛ thilɛ mu. Ɛ jɛn ta̱k nɛɛni kɔn tekä Jubɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi tekä Jubɛ. Thilɛ wun nuɔ̱ɔ̱rä mi wɛɛth mi tekä Jubɛ. Cɛ tharɛ kuar kua tharɛ ŋuɛc kɛ jaŋ. Kua thär kɛn ŋuɛc diaal thär kɛn raan ŋun lɛ. Kua thär kɛn la ŋuɛc kɛ jaŋ ya thär kɛn kuar. Ɛn ɣöö mi tëë Jubɛ tëë kä tëë ɣa̱c mɔ tëë lɛ thiecni. Ɛ ci Jubɛ liɛk ɛ dɔ̱rɛ ka ya thɔr ya yɔl kur kɔn. Ɛmɔ tëë lɛ thiecni ɛ wun nuɔ̱ɔ̱ri mi gua̱a̱th dɛɛrɛ kä Jubɛ ma dɛɛrɛ kä thiec in kiɛ dee näk. Mi ciɛ lar ruac ji̱ ciɛ mëë ci gat wi̱c lam puɔc mëë cɛ lar ɣöö nɔmɔ dee ci naŋ kä Nathɛr ɔ guɛc jɛ i̱ ɛ rɔ̱ŋ ɛn i̱ jakä thiec in. Puɔt kaŋ bä cɛ lar i̱ nɔmɔ cär in dee mi support jakä thiec in. Amäni duɔ̱ɔ̱p lam. Kɛ Riek Machar kula kuäär in lar wä nɛnɛ system mi tekä Junub ɔ jiäk ɛ dee ciɛ jɛn the way dee wec dee yiɛn kɛ ka nikɛ nɛy rɔ. Kumɛ dɔ̱ŋ te raar kɛ li̱w mɛ kɛ miak kɛ cikɛ na. Ni bɛl cin kɛ dee bɛl. Ni ma thiec da̱a̱n a ta̱a̱ mi thop kɔn ma thiec Riek Machar i̱ gua̱a̱r dee go̱rkɛ. Ɛn ma thiec dee ka̱m ni ji̱ luaak Kuɔth kɛ raan luaak Kuɔth. Ciɛ thurut kɛ ɛn raan. Ji̱ duel Kuɔth dee kɛ jiɛɛn dee kɛ wä kä Salva Kiir dee kɛn gɔ̱r warɛgak. Community dee cɛ dee kɔm thɛɛr Riek Machar ɛ nɛy nɛn. Ɛ nɛy nɛn ɛ bakɛ thur ɛ bakɛ nyuur kɛ jɛ. Ba wä luɔc ciɛ mani wä nɛnɛ. Yɛ raandun jaathin li̱i̱p ni luk. Kä ba puɔ̱nydɛ nɛn bä physically. Kä wut mi di̱t mi Riek Machar mi tekɛ banɛ mi ci run jiɛn bärɔw bän. Dɛrɛ kɛ cäŋ ni 2 months mi cɛ kɛn ɛ thil tëë gua̱a̱m mi thilɛ access kɛ duel wal ca wi̱cdɛ ca lɛ ni ɛn tämɛ dee kɔn nɛn la wä puɔ̱nydɛ dee jɔc la ran. Kɛ ran la wath di ŋa̱r. Ma ran la wath mi ji̱n mi ci wi̱cdu guäth. Kä ci waŋdu lak kä ci röp ku lir di ŋu la wä ji̱ ran di kä ci tuc. Ɣän ɛ jɛn ɛmɔ, ɣän ɛ jɛn analysis nan diɛ thok ci yɛn nɛ kɔ. Am jiök kɔn Riek Machar jathin ca bi ca cɛn bi lar wee yɛ i̱ a cɛ lar lakin no̱ŋ ni nɛy proof. No̱ŋ ni nɛy proof mi biɛ nyuur Riek Machar jathin. Kä mi cɛ li̱w ɛ ci kɛn ɛ näk ɛ body dee jakä fridge somewhere. Ɛ kä body dee kɛn wun. Ɛ gat ni wärä ba bi naŋ ba wä kuny dhɔriɛn kɛ lɛt. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱th na jɛ analysis dee cuɔ̱ŋ thi̱n nɔnɔ. Ɛ cɔ nyɛ luaak bä dee kuny rɛy ka jaak mi thil ba̱a̱r rɛy lɛ kolɛ kɛ li̱w. Kä ram mi nuɔɔr mi yɛ Riek Machar mi ti dhɔr mi ti ciɛ man thi̱n. Dee kuny thi̱n tɔ dee ri. Ca dee kuny thi̱n tɔ. La ran naŋ ci ŋi̱n jɛ ɛn ma ɣä tɔŋ ɣä. Asma ni ŋän bä kuën ka kuaŋ ba ŋä kuën ka kuaŋ ci wä lon ɛn pa̱ny ciaŋ lon ɛn tädi. Jɛ wä ni nɛ mi wi̱i̱ ben wi̱i̱ mi ci ben te ro̱o̱ la kä ci bä kuɛn thi̱n mi ci li̱w ram mi bi kuny ba moc yaŋ. Kɛ mi kuny yɛ ram mi ciɛ maar kɛ jɛ la yam wä yɛ yaŋ. Kɛ ram la kuny nɛ kɛn. Ba pul ɛ tet ci man ba ŋa̱c ɣöö ŋu ɛŋ ba kɛ lɛ luäk. Ca raan tɔ̱ kɛn lɔ. Ba ti yɛ Gagwaŋ lakin tëëkɛ ti ci dee fulfill ti ci dee ruŋ thi̱n. Tëëkɛ ti ci dee ruŋ thi̱n. Ey, wa kɛn diaal rɔ kɛ thi̱n wala cuŋ ca kɛ diaal rɔ kɛ thi̱n nyin Gagwaŋ diaal. Ɛ gɔaa, ɛ gɔaa, ɛn ɛ jɛ ɛn mɔ la wun ɛn ɛ Comrade Gatdet. Duŋ nhɔk, duŋ nhɔk, duŋ nhɔk ŋa̱t kɛ wee di wee ji̱ wee kɛ ji̱ di ŋäc du. Ya duŋ lo̱ ben cɛ ɣɔn duŋ Gatdet lɔŋ lo̱ ben kuɛ jɛ jɛ rial kamera dɛ kä. Tɛkɛ kamera la kamera dɛ nuɔrɛ ca nhɔk ɛ kamera. Ala mɛn dɛ diɛn, mɛn dɛ diɛn, mɛn dɛ diɛn kɛl jɛn ɛ ko ŋak lak wa mi tiɛm ɛ. Ala mɛ dan gat mɛ car mɛ ca käp ca mɛ ca wi̱i̱ yɛn tëë dhɔrɔ bä ni wän. Ca na wuc kudɛ. Mɛ ci ji̱ duel wal ti lar ji̱ mɛ naan. Iyɔ ruac nɛni duel wal ti go̱r wä biɛ cara wä biɛ nyɔm biɛ la na gua. Nɛy tɔ mɛ dan wä kɛ di kä ŋuɛ ci kɛn wä lat kä ci kɛn ŋuɛ kä ca kärɛ dhɔl ɛ ŋu. Nɛy ti kɔn, nɛy ti kɔn kɛ nɛy ti, kɛ nɛy ti, kɛ nɛy ti la handle something mi something mi very critical. Tämɛ lamɛ dɔŋ in di Martin. Wä kɛ Taban, wä Taban kɛ Bentiu. Cɛ diaal tɔm yɛ ci rɔ lat ni ɛn ci Taban cɛ bä wä kɛ Bentiu cɛ dec mi di̱i̱t cɛ naŋ cɛ wä thor cɛ wä lat Bentiu. Nɔmɔ aŋu dee kɔn diɛl guɛy rɛy nɔmɔ. Mëë dan Taban Dɛɛŋ mëë juɔc kɛ Riɛk Macar. Mëë ci Riɛk Macar mëë yɛ cop kä border Congo. Taban cɛ ŋa̱t cɛ a yɛr mëë dan. Cɛ Black Water cɛ a yɛr. Kɛ do̱ jɛn cɛ Black Water cɛ kɛn wä nhial kɛ drone ca survey wä mɛni wä gua̱n di̱t jani. Ŋäc kɛn thilɛ kɛ, thilɛ kɛ, thilɛ kɛ proof, thilɛ kɛ evidence mëë dan wä nɛn a gua̱n di̱t bi survey. Ci kɛn a ŋäc. Lakin Kuoth ŋäc ni ran. Mëë ca jiök yieth mi jɛ ram, ram yieth ni jɛn ɛ thurä den bakɛ jek. Kä duŋ mi ci kɛnɛ mal kɛp, kä duŋ mi mal, duŋ mi kɛnɛ mal, mal intercept ni rɛy lɛn kɛ South Sudan kɛnɛ thiek kɛ border mi dan. Cɛ dee leny bä. Kɔ mi ɛ pak walɛ run dee kɛnɛ jek. Kɔ Black Water a very dangerous company. Mëë dan mëë cɛ ŋa̱c wä nɛnɛ nɔmɔ cɛ malum mɔ ja̱thin. Cuɔ ben kä, cuɔ ben kä live kä television. Mëë bɛ Riɛk bä mi na accuse wä nɛnɛ Riɛk i̱ jɛ näk Nyuɔn Banyɔ. Riɛk Macar bä mi cäŋ ca näk walɛ cäŋ ba näk, ba näk. Will not be a first Nuer commander mi näk kä front line. Ruac mɛ thok kɛ kac. Kɔn thil ram mi dee accuse ɔ mi thil mi jiääk mi lätdɛ. Duundɛ ram mi ci rɔɔdɛ lath kä wä nɛnɛ näk ɛ kɔn a. Ɛ cäŋ ɛ ŋiɛk ɛn puɔ̱ny ɛ run mɛ ɣän wiaa ram mi wä luɔc la ram mi dɔ̱ŋ mi näk yɛ. Nyiŋä tin cä la̱t tin näk ɛ yɛ cua kɛ tɛɛr. Latdɛ kɛ. Kɛ ɣöö jɛn bia tɛr bi yɛn ɛ kulɛ liŋ. Kɛ ɣöö yɛn naath mi ŋäc yɛn gua̱n tɛɛru ni kiɛ ji̱ raan mi ŋäc ji̱ gua̱n tɛɛru. La ti kɛ survival mi gɔaa kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱n bia ŋa̱c ɣöö nɛnɛ ram mi cɛ jek dee lɛl ni. Ɛ mi jɛ li area mi ti kɛ security concern tin la jɛ li la ɣöö liŋ ji̱thu kä kuany i̱ cioku. Wä tëk kä ram lo̱k tëk. Kɛ tɔ̱ kɛn gɔɔl kɛn ti lat kɔn kɛ ti kɛ dɔt mi cikɛ connect. Dee kɛ send mɛk. Dee kɛ send mɛk. Ruac kɔn walɛ lɛt kɔn revision kɛ ti nyi tuɔk kɛ juɔk. Ko̱r wee di kä Tunja. Kɛ nɛ jal jäl kɛ nɛ ma kɔc. Kɛ nɛk piny ca na wä nɛk piny kä dɔmɛ. Kä ca ɣɔ̱ŋ naŋ ca na nɛk thi̱n bä. Kɛ ko̱r i̱ nyiey loŋ cuk kä kɛn ruac kɔn thi̱n walɛ. The biggest umbrella min guic ti diaal ti piny ɛ wä nyiey kɔn kɛ na kaath nuɔɔri. Juac kɛ kɔn kɛ jɔk a yuɔ. Kɛ thil tämɛ mi ji̱n bi kä gua̱n tɛɛr thilɛ nuɔɔr kɛ na i̱ thilɛ kɛ dɛk. Ɛ jɛn ku kɔn ji̱ a i̱ la ji̱ ŋu ku yɛl i̱ biɛt i̱ ji̱n ŋu. Mi wa ba̱ny kɛ ji̱ jiök wa community näk ɛn ta̱a̱ mi nyieenyɛ kɛ na. Ɛn dee ba̱ny nhiam wanɛ mɛ wak gaat kä näk jɔk kɛnɛ mɛn kä. Dee exact. Ɛ cɛn kuäl cɛ mɛn lar ko mi duɔ̱ɔ̱r mi dhal ɛ yɛ cɛ yɛ dhal yɛn ŋa̱c yɛ duɔ̱ɔ̱r yɛ dhal. Bi yɛn i̱ thia̱a̱ bia jɛ la̱t kari gua̱n rɔɔdan. Ko ci duɔ̱ɔ̱r cɛ thia̱k. Bia rɔ kua̱r yɛn tɛk nyiŋ mi dɔ̱diɛn bi yɛn lɔw bi yɛn lɔw rial kä bia ku lɔw luny jɔkɔ jɛ. Mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ kɔn dhal lar ni jɛ lar ni jɛ rɔ duɔ̱ɔ̱r cɛ kɔn dhal. Cɛ te mi kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱r ɛn cɛ kui̱ ni jɛ wä nɛnɛ. Thil mɛ thil te lɔcdan mi dee lɛ wä nɛnɛ. Thil mɛ ka lɛt wä kɔnɔ mɛ jiääk ka lɛt wä kɔnɔ thil jɛ. Ka Riek Machar mi kuac kɛ gua̱a̱thdɛ. Kua kɔl jiök i̱ ja̱ŋ bɛ ben run i̱ bɛ ben ca thi̱n i̱ ca thi̱n. Ey, yɛ thuɔ̱k tiɛɛk jɛ duɔ̱ɔ̱r ɛn i̱ jɛ dhal kɔn gat. Ɛ? Cɛ kui̱ ɣöö tiɛɛk jɛ ci duɔl kɔn gat tɔ̱. Ɛn jɛn da̱a̱n dee lat mi ji̱ kɛ duɔ̱ɔ̱r mi dee ku ci ma jɛ dɔ̱ŋ bɛ wä mi kuëë. Ci kɔn naŋ lot jɛn comrade det. Mi lel wä te time. Bi lɛ bɛ rɛc bä bi mɛ di luɔ̱ŋ na bi lɛ bɛ lat. Kuɛ la comrade Gatdet dɔ̱ŋ bɛ dɔ̱ŋ bi tuunɛ bɛ rɛc. Ɛ jɛ ɣɔanɛ. Comrade Gatdet ŋo̱o̱r. Cual jɛ kä cɛ bɛ rɛc. Go̱o̱r Gatdet. Cɛ go̱o̱r Gatdet. Wa go̱o̱r Gatdet. Ɛn Gatdet muɔ jɛ proof. Ar bɛ jɛ ŋä kɛl. Jɔ ŋa ne bɔ. Ŋä ni cia ne. Jɔ ŋa ne bɔ. Tɛkɛ jɛ go̱rɛ wä bɛ duundɛ rial kä. Tɛkɛ jɛ Gatdet. Ya, jɛ kulɛ kamera cɛ nyuth. Jɔn ŋä biɛ bɛn kɛ biɛ delete. Kɛ dee kulɛ bɛn dira. Gatdet jɔ ŋä mi cɛ ji̱ bɛn kä bɛ delete. So lo̱wɛ jɛ bi cɔl kamera dunä walɛ mi wä thuɔk kä show. Ɣɔnɛ kɛ ciɛ. Di lɛ muc kɛ put sɛ run kɛ run ba Sunday ba. Run diɛ dee lɛ bä lat kɔnɛ ji̱ kɛ wuk kiri ji̱ luar ji̱ mɔ. Kä bɛ jɛ bä kɛ Monday ci na lɛt bä lakin ŋä lat lakin na ci kɛ lɛt kɛ Monday kɛ US. Ɛ lɛ bä ri dee ni ri ŋuan ci bi lɛt kɛ. Ri ti ŋuan ba ti thal ba guɔr guɔr lɔ nyuɛ kɛn kɛ lɛ kat. Na la wä mi̱th kɛ di yɔal di mi. La chips, ba chips kɛn di rɛ di kɔn ba la cam kɛ la gat cɛn. Kɛ TV ba ban la rual kɛ TV kɛl kɛ gat kɛ TV ŋäc kɛn jɛ ni ciaŋ kɛn kɛ man ɛ kiɛn. Ɛn tɛn di bi lɛ yuth remote TV kɛ bi lɛ ciek bi yin yoth. Bi na la kuɛr kɛ duel kɛ TV kɛ. Wala bɛ bi wun dial bi te ciɛn. Than a cikɛ wä guäth duɔlä, than a cikɛ wä guäth kuɛn. Than a cikɛ wä guäth ti nan ciɛ kɔn cakɔ wä jal. Tɛkɛ nyamä tɔt mi ca wä tɔw. Then ba luɔc jɔw dee pɛny kɔn ɛ gat tay wuɔl. Kɛ bɛny man di tɛm di lat. Kuäär. Jal kɔ kɛɛl kɛ dämandan ni Gɛrca, wa kɔ dhɔr yala mar cɛ tɔn ba kɔ luny jɔw. Jɛn diɛ lar yin wä dial diɛ jun ni mi cia lɛl cɛ mi gɔaa lɔŋ kɛ wä cia show up kɛ show dan kɛ cia pal cia jɛ bä support kɛ cia ŋä bä support kɛ cia rɔ bä support. Jɛn ta̱a̱ dɛ kɛ wä banɔ la mɔc ni support. So jɛ dee lar yɛ nɔ wä tɛth lɔcä kɛ yɛ. Kä kɔn kiɛm ni jɛ ɛn wä loc kɔn tɛth kɛ rɔ̱dan. Duŋ gua̱dan cu jɛ naŋ personal. Cu jɛ naŋ ɛn ɛ ji̱n ɛ duundu. Mɛ ku yinɛ jɛ wä ji̱n ɛ nhɔw ni jɛ gua̱n di̱i̱t nhɔkɛ jɛ na diaal ɛ gua̱n di̱i̱t thi ram mi lo̱w jɛ. Gua̱n di̱i̱t nhɔkɛ jɛ. Okay. Gua̱n di̱i̱t nhɔkɛ jɛ ɛ na diaal. Gua̱n di̱i̱t nhɔkɛ jɛ kɔn nuɔrɛ diaal kä nhɔkɛ jɛ na diaal cäŋ ci na dee ŋot ɛ gua̱ndan. Kä jɛn ɛ the good position in nuɔrɛ. Kä jɛn ɛ ram ci ti ŋuan cɛ kɛ lɛt cɛ nuɔrɛ kɛ ti gɔw. Ti ram dee nhɔn bɛ rɛ pär kɛ jiɛn lɔrɛ. A ba na ram nhiam dun cɛ mi la liɛŋ wiaa la kɛr kɛ dhɔl kɔn ni nɛnɛ. Ɛ ca kɔ naŋ rak kɛ dɔw ɛn wun nɛnɛ ca kɔ ni ca bi thop. Cɛ kɛ thop ɛ dan ɛ kɔ thop nɛ ga̱a̱c tuut la kɛr jɛ dhɔl nɔnɔ. Ti ram mi nhɔw jɛ ɛn wun gua̱n di̱i̱t. Cɛ dee te rɛy nath. Ɛ ruac mɔ thi ram dee nɔ. Nɛ ji̱ cäŋ jɛ ram bä ji̱ jiök gua̱n di̱i̱t cɛ te rɛy nath. Jɛ rɛ kulɔc nath tha̱a̱ŋ nath jiäk lɔc jɛ te kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Ko̱ mi ci raan ɛ ku yɛ cɛ lar nɛ ɛ gua̱n di̱i̱t. Ɛ thil kɛ jɛ. Yes, ɛn i̱ da dismoral. I̱ di ŋuan kä kɔn derɛ kɛ dismoral. Yes. Lakin kä nɛ lar gua̱n i̱ thil kɛ jɛ completely. Ɛ gua̱n i̱ thil kɛ jɛ. Ɛ cɛ li̱w lar gua̱n ɛ gua̱n di̱t mi ka nä wee nyuɔth jɛ. Jɛ ruac kɛ kɔ. Jɛ landɛ yɛ. Kä mi cia ni wee kä nyuɔth kɔ buɔt i̱dɛ. Yɛn cia liŋ ɔ ɛn wun ɛnɛ gua̱ndi̱t ca bi thok ri jɛ mɛ. Cɛ bi nhɔk ɔ ba gua̱ndi̱t ɛ ba thok. So a very, very clear message. Kɛ yɛn wärɛ diaal. Ni di kɔn ta̱a̱ lo̱ckun kɛ ɣöö nɛnɛ duŋ gua̱ndi̱t ɛ dɔŋ ɛ duŋ personal. Ciɛ duŋ ram kɛl ɛ duŋ an kɔn diaal. Whether ti kä IO, ti kä IO mɔ IO nani ci duɔth, ti kä IO ci jiɛn, ti kä IO kɛl mɛ IO mɛ ca jɛ liŋ naath. Bä than a dak understanding diɛn, dak liɛŋ diɛn. Kɛlmɛt IO ɛn opposition ɛ IO. Kɛlmɛt opposition ɛ jɛn meaning of IO. Cɛ jɛn. Opposition meaning IO. So mi wi̱i̱ kulɛ bi SPLM in opposition bɛ kula jɛn nan in tɛk Gat Macar. Di wee tɛn pany di wee nas in opposition. Ala wee nas kɛ opposition duŋ kumɛ. A dil wee ŋu opposition duŋ kumɛ. Ɛn kumɛ dil wee opposition duŋ kumɛ, ji̱n opposition to the government. So mɛ ji̱n opposition to the government, that mean ji̱n IO. IO cɛ lo nɛ ram kɛl kä cɛ lo nɛ party kɛl. But the kɛl bɛ IO ko ca ko naŋ SPLM IO, cɛ kula jɛn IO ɛn kɛl nan nyieny kɛ na ko ca ŋa̱c the main IO jɛn IO nyieny kɛ na ko IO diaal kɔn kɛ nyin ruac ni lɔrä, ruac ni kɛ lɔrä. Ɛn IO in thuɔk jɛn IO tekɛ dic. Jɛn kual a cual kɛ ni jɛn IO in di̱i̱t puɔ̱nydɛ. A jɛn IO tekɛ Gat Macar kɛ wä jɛn tekɛ dic kä jɛn nyieny kɛ na. Kä jɛn tekɛ ko̱r. Tha̱a̱ŋ kiɛn diaal ɔ go̱o̱r amɛ ni mi naan ni kuäth ɛ thokdɛ. So ɛ jɛ nɔnɔ. Makuac yɛn nɛy ti kɔn la go̱rɛ ɣöö bia ŋa̱c Makuac, Makuac yɛn ɛn cɛ tɛth piny dɔ̱ŋ bia guic nɔnɔ jɛn ɣöö Makuac. Yɛn ji̱ ma ta̱r yal dhorɔkä. Ci Makuac cɛ tekɛ ɣöö bɛ jal. Bɛ rɛy Upper Nile bɛ jal, but ɛn nɛy kuɛy jɛ. Ca i̱ bi jɛ ɣöö cɛ jiɛɛn kärɛ jiɛɛn tɛ ni kɛ nɔŋ ci mɔ, lakin Makuac cɛ decide ɛn ɣöö bɛ jal rɛy Upper Nile ɛn tädi. So kɛ ɣöö mɛ te gua̱n luaak ɣɔɔ, ɛ jɛn ɛ ba Upper Nile ba lɛ jal, ba lɛ wä guic. Mëë dan tëë jɔr ɣɔn walɛ mɛ. Banɛ wä tɔ̱ rɛydiɛn. Ɛn ja̱a̱ŋ kuanykiɛn kɛnɛ tɛ̈nkiɛn bi na wä tɔ̱ rɛydiɛn. Ba buräkiɛn kɔn kä duth kä Makal, kä duth kä Pangak, kä te rɛy yiër. Bä rat rɛy yiër mi bi lɛ bä raar bi ŋak jɛ. Rɛy mi la te rɛy yiër. Ɛ nyaŋ mi te rɛy yiër jɛ bä raar di wä pär go̱r rɛy yiër ɛ nyaŋ bä raar. Ɛ nyaŋ bi wä go̱r rɛy yiër. Ma ŋi̱c yɛ rɛy yiër, tɛ thi̱n nyaŋ rɛy yiër, bɛ dɔ̱r rɛy yiër ɛ wä nɔ nyaŋ, thim ŋɔ̱ŋ na thi̱n. Ba bur ti kɔn thim ŋɔ̱ŋ na thi̱n, ba kä ba nyɛ rɛy yiër ba burä. Ɛ tɛ a cikɛ cieŋ rɛy ba burä. Tɛ a diaal cikɛ cieŋ rɛy ba burä. Ɛn tɛ a ti kɔn i̱ kua̱r ni kɔn i̱ ba bur dap kɛn cikɛ te rɛy ba burä. Tɛ a kɛ raar kä Makal. Cikɛ te rɛy ba burä. Kä UN nan jɛ ca but ni UN an bikɛ te rɛy dɛ UN. A jɛn bikɛ luɔk gaŋ thilɛ UN ma gaŋ ran mi duec ran mac kä wäl. Ba nyuɔth kɛ tɛ̈t. So bi na wä rɛy tɛ̈t. Bi na wä jal thin ba kɛ lɛ wä guilɛ tɛ̈t. Ko ci bi te wi̱i̱ tɛ̈r ji̱ ti lɔŋ. Tɛ̈t ti wi̱i̱ ji̱ ti lɔŋ bi te wi̱i̱ tɛ̈r jɛ lɛ lɛ wä guil. So jɛn ni lar yɛ nɔ gat tul ni Makuac, ni Makuac. Jɛn jɛn. Gua bɔ cuɔ̱ŋ thin ɔ banɛ lɛ liŋ kɛ ni da̱rä wä ti gua nan bɔ cuɔ̱ŋ thin. Bor, yɛn Bor ma rɔ jɛ yɛn ciaŋ yɛn Bor, yɛn bi mac kɛlɛ kä. Yɛn Bor kuanykun, ɛ yɛn bi mac kɛlɛ kä liɛŋ. Ŋa cäŋ walɛ mɛ cäŋ banɛ burɛ walɛ mɛ, bɛ lar yɛ yɛn Bor, yɛn bi mac kɛlɛ kä yɛn bi Bor. Bi lar jɛ Bor kɛ ji̱ mac kɛlɛ kä. Kuɔl Manyaŋ ɛ wur Bor. Kuɔl Manyaŋ mëë ca nööŋ la Minister of Defense. A jɛ nak kɛ 2013 kɛ Kuɔl Manyaŋ ɛ Minister of Defense. Karɛ a te nhial. Ɛ jɛ rɛ jɛ di mɔ jɛ di ŋä wuɔth nhial walɛ dɔŋ bi jɔw rɛ kuɛ. Kuɔl Manyaŋ mëë ca nööŋ la Minister of Defense. Ɛ na näk kɛ 2013. Kuɔl Manyaŋ mëë ca bi nyɔk nööŋ ɛ la bi wä jɛn advisor wur mi cɔal ɛ Kiir. Kä jɛn kä mal jɛ mal jɛ dä. Jɛ Riɛk Macar yiɛn. Go̱o̱k kɛn diaal kɛ Kuɔl Manyaŋ cuɔl a body diaal ɛ ti ɛ Kuɔl Manyaŋ kɛn Taban Dɛŋ. Cuɔr ɛ Kuɔl Manyaŋ la wä ɛ bia Taban käp kä cuɔr ɛ Taban wi̱c bia Kuɔl. Nɛy rɛydɛ kɛ Taban Dɛŋ kɛnɛ Kuɔl Manyaŋ. A Tunyja garɛ ka thi̱n. Cakɛ juɔc yiër, cakɛ juɔc rɛy yiër mi thiec dee Tunyja ci ram a ci thiec garɛ akɛ juɔc rɛy yiër cikɛ ji̱ ben a kuc. Cikɛ yiër kɛ naath. Cakɛ wa̱i̱ na wäl. La bɛ nɛy ti kɔn Russia na wäl ca käp. Russia na wäl a käp tëkdiɛn. Ca Russia na ŋuan. Ci duɔth kä thur yiër. Ba thur näkiɛn ja̱a̱n ni walɛ bäkɛ bɛ nyuɔth yiër. Ba thur näkiɛn ja̱a̱n kɛ bakɛ ja̱a̱n run thur näkiɛn Russia ni kɔn ya käp kɛ Russia ni kɔn ja̱a̱n ni. Kä bakɛ thi̱i̱m ɔ nööŋ kɛ ko̱r South Sudan nɔ ŋu. A Russia ni ba lar ɛ kɛn. So kɛn thiec kɛn ba video näkiɛn ka̱m raar soon Russia ni kɔn ca käp. Russia ni kɔn ca käp. Ba video näkiɛn release soon. Ba kɛ jɛ kä ŋä kä bia kɛ jɛ kä social media. Russia ni ca käp. Cu ti kɔn i̱ duɔth thuk yiër. A ti 2 year. So jɛn dee lar yɛ wɛn mɔ. Jɛn wä ko̱r tunyɔ ja thin kuɔn ɛ ko̱r. Dɔ̱ŋ ba nyɔ nyɔ tɔni mɛ kɛ dɔ̱ŋ ba nyɔ bakɛ ni walɛ. Ba thilɛ tuŋ mɛ a käbä kɛn ji̱ kumɛ low mɛ a ci ca mɛ. Ɛ wu kony kɛn ɛ cɛɛt kiɛn kɔn gɔr kɛ ŋɔa kɛ nyin media ni kɔn cuɔr lin ni kɛ. Bi wa wä käp bɛ lar i̱ ca käp mi a baŋ a bɛ cikɛ te käm pom. 2 year cɛ jiön i̱ ti kɛn käm pom 2 year. So ka pan ka kɛ liw ka käp ba tekɛ 2 year käm pom cuɔ lar yɛ kɔ ba go̱r kɛ la wä yɛ 2 year. Ɛn tɛn mɛ mi ca mi yɛ 2 year kä tuŋ ɛ dee jiö tekɛ 2 year kä tuŋ ɛ ya 2 year käp dee lar yɛ. Ca ikɛ lo dee lar yɛ. Ko̱r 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 ba ilɛ juɔc jɔw bi raan lɛ juɔc jɔw. Ciɛ ko̱r ca wä juɔc raan juɔc ti raan ciaŋ. No. Mi a kɔn juɔc jɔw dee jɔk ar cɛ kɔn juɔc jɔw ko̱r. Ciɛ buar wä ya kɔn juɔc jɔw. Rɛy ko̱r. Buar bi kɔn ɛ lɛ kur ca na kun lɛ thuɔɔ jɛ ni mɔ buar. Mi cɛ na lä thuɔɔk kɔn in duɔ̱ɔ̱r cɛ kɔ tiam jɛ ni mɔ buar. Buar a wee mi la di thuɔɔk mi ji̱ na gaar ŋän cɛ ŋä tiam kiɛ buar gɔaa. Bi na jɔk ar cɛ ŋä tiam jɔw cɛ ŋä tiam. Ɛn tɛn mi report ji̱ bɛ kɛn ja̱a̱k kɛn result kɛn tiaak kɛn kɛn kɔl kɛn kɛn a jɛ ran bä kulɛ ca jɛ ni walɛ. Result ni ruɔni a jɛ ni bä kulɛ ca jɛ ni walɛ. Wä cɛ bi bär mi result duŋ wara mi te pany ti kɛn ni kaŋ ni yɔrɔ kɛ ta kɛ almost 4 hour kaŋ ni yɔrɔ kɛ. 4 hour kaŋ ni yɔrɔ kɛ. Mi yɔrɔ kɛ kɛ mi nan tɛ ram ta kɛ mi cuɛ lin. Cɛ ruac cɛ la ruac lɔrɔ. A jɛn bä lar yɛn nɔnɔ ŋän bä cuɔ̱ŋ a wänä mɔ. Ban lɛ jiɛn walɛ mi wä tekɛ mi nyɔk kɛ lat kɛ duŋ ko̱o̱r. Bä rɛ nyɔk bä ra bä yɛ bä nyɔk brief kä mi thilɛ mi ci tuɔɔk. Bä yɛ lɛ nyɔk brief lɛ run. Bi mal Kuɔth bɛ tëë kɛɛl. Kuɔr Gat Ca.